Вара хайхи ҫӗнӗ юррине юрласа кӑтартмасӑра пире, леш пӗлетчӗ-ха шурӑ кӗртет ҫинчен. Эй, ача-ха юрласа илер. Хӗрсем, пуҫлаканни пурччӗ вӗт-ха, айтӑр-ха ертсе пыраканни пӗри пуҫлать. Айтӑр. Хӗрсем кӗҫӗр нумай ӗҫлерӗмӗр. Тул та ҫутӑлать пуль, килелле каяр мар-ши? Эсир мӗнле шутлатӑр? Ҫыран тата пуҫтарӑнӑпӑр ҫакӑн пек. Хӗрсем тавта пуҫ сире, питӗ маттурсем, питӗ пултаратӑр. Питӗ савӑнтартӑр. Халь конкурсанткӑсене ыйтатпӑр эпир апат-ҫимӗҫпе пире тӗлӗнтерме. Апат-ҫимӗҫ куравӗ патне васкатпӑр. Пирӗн мӑн асаттесем ӑнланнӑ тӑрӑх апат-ҫимӗҫ вӑл тӑрӑшса тата пӗлсе ӗҫленӗшӗн кӳрекен парне. Ҫакӑн пек апат-ҫимӗҫ ҫеҫ ҫынна вӑй, сывлӑх парать. Чуста ҫине тата ӑшне хурса пӗҫернӗ апата ытларах уявсенче хатӗрленӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсем мӗн пур пурте тенӗ пекех кукӑль пӗҫернӗ. Кукӑль сӑмах мари чӗлхинчен какыль сӑмахран пулнӑ. Чӑвашсем кукӑле марисенчен пӗҫерме вӗреннӗ. Кукӑль ӑшне ытларах пахча ҫимӗҫ, кишӗр, купӑста, кӑшман, каярах ҫӗрулми хума пуҫланӑ. Тӑпӑрч, кӗрпе, ҫырла, панулми кукли пӗҫернӗ. Хуран кукли уяв ҫимӗҫӗ. Чӑвашсем ӑна хӑна умне лартса панӑ. Халӗ эпир те хуран кукли пӗҫерсе ҫиетпӗр. Кӑшт ӗлӗкрех пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем ҫак кукӑле хуранта пӗҫернӗ. Ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ ӑна хуран кукли тесе ят панӑ. Хуран кукли тӑпӑрчран ӑсталанӑ хуран кукли шӑлсене, шӑмӑсене кальципе тивӗҫтерет. Пӑспа пӗҫернӗ хуран кукли усӑллӑ пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Чӑваш апачӗ хуран кукли, чи усӑлли те чи тутли. Туссем, ан манӑр ӗмӗрне чӑн-чӑн чӑвашӑн апатне. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Ҫапла пултӑр. Хисеплӗ жюри членӗсем, хаклӑ тӑвансем, сирӗн умӑрта паян тутлӑ апат-ҫимӗҫ сӗтелӗ. Пирӗн несӗлсем мӗн ӗлӗкрен килте ӳстернӗ пахча ҫимӗҫрен, килте усранӑ выльӑх-чӗрлӗх ашӗнчен, ҫӑвӗнчен, тӑпӑрчран, сӗтрен, турӑхран, ҫӑмартаран апатсем хатӗрленӗ. Ҫав йӑла-йӗрке нихӑҫан та пӑрахӑҫа ан тухтӑр тесе ламран лама куҫса пытӑрччӗ тесе ҫак сӗтеле эпир паян ывӑлпа кинпе хатӗрлесе килтӗмӗр. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн апата. Кунтах шӑрттанӗ, кунтах кӑмпие хамӑр ҫемье пуҫтарнӑ, кунта сившарккуйӗ, хӑярӗ тӑварлани, ҫӑкрийӗ, хуплуйӗ. Сӑрине те хамӑрах туса килтӗмӗр. Сӑрана, ҫав сӑрана ӗнтӗ мана ялта пур ватти шанса тутарттарать. Эпӗ ҫав тери сӑра тума питӗ юрататӑп. Тутанса пӑхсамӑр сӑрана. Халӗ вара сире ҫак хуран кукли ҫинчен каласа парас килет. Хуран куклине пӗҫерме пӗртсе йывӑр мар. Пӑртак ҫӑрарах чуста ҫӑрса хумалла тутлӑ чустаран. Ӑшне вара хатӗрлетпӗр тӑпӑрчӑпа симӗс суханран, ӗлӗкхи чӑваш йӗркипе. Ҫавракасем туса сӗтел ҫине хуратпӑр. Кайран вара ҫӑнӑх сарнӑ сӗтел ҫинче ҫавсенчен иттӗрлесе хуратпӑр. Иттӗрленӗ хыҫҫӑн ӑшне хуратпӑр паллах. Кайран вара вӗретнӗ тӑварлӑ шыв ҫинче пӗҫеретпӗр. Ҫине вара услам ҫу ярса ҫитеретпӗр сире. Апачӗ тутлӑ пултӑр, сирӗн кӑмӑла каяссӑн шанатпӑр. Тархасшӑн ҫисе пӑхӑр. Кӗрекене чӗнетпӗр, хамӑр туса кӗтсе илетпӗр. Сире хамӑр ҫемьепе тата фольклор улах ушкӑнӗпе кӗтетпӗр. Авалтанах ҫӑкӑр вӑл тӗп апачӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та халӗ эпӗ хам та ҫак ҫӑкӑра килте пӗҫерме вӗрентӗм. Кӑвас чусти чустипе хурсан ҫакӑн пек тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫеретӗп. Кӑвас чусти хура ҫӑкра пӗҫерме килте ҫӑмӑлах мар. Ун валли вӑхӑчӗ те кирлӗ. Тата вара кӑмӑл-туйӑмӗ те кирлӗ. Астӑвасса анне пӗрмай ҫакӑн пек сӑмахсем калатчӗ. Хӗрӗ чустана хул айӗ карличчен ҫӑрсассӑн ҫӑкӑр тутлӑ пулӗ тата тӗпренмест тетчӗ. Ҫавӑнпа та паянхи ҫӑкӑра астивсе пӑхсамӑр, хисеплӗ хӑнасем. Ҫак ҫӑкӑра ҫырнӑ чухне хунемесем кин пултарулӑхне тӗрӗслес тесе чусташне тискерсем янӑ. Тӗрлӗ япаласем янӑ. Ҫавна шыраса тупмалла пулнӑ. Вара эсӗ шыраса тупрӑн, хунема сана чуста Вӑл хӑй те ун пек ҫӑкӑр пӗҫерме пӗлмест, эп ӑна хам пӗҫерсе. Пултаруллӑ ҫӑкӑр пӗҫерме пултаракан кин ҫакланнӑ хунямӑнне. Ҫапла вӗт-ха? Маттур. Тата, тата ман сире так, тухас-ха, ҫӑкӑрне ас тивсе пӑхсамӑр. Сӑра ярӑп. Хисеплӗ хӑнасем, тата эпир сире хам тунӑ зефир чечекӗсене парнелесшӗн. Ҫак зефир чечекӗсем паянхи куна тата та илем кӳччӗр. Эпир ку зефир чечекӗсене, илемлисене Елчӗк район муниципалитет округӗн пӗрлешӳ ертӳҫине паратпӑр. Эсир Карянчидарах Марина Владимировна ҫитерет сирӗн пата. Питӗ тараватлӑ ҫынсем, питӗ кӑмӑллӑ. Татах кӗтетпӗр сире хамӑр пата. Кӗтетпӗр. Хаклӑ хӑнасем, иртсемӗр пирӗн Элӗк тӑрӑхӗнчи пуян ҫӗр ҫинчен пуҫтарса илнӗ, туса илнӗ апат-ҫимӗҫсене тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Элӗк тӑрӑхӗ пуян халӑх, выльӑх-чӗрлӗх картиш тулли усрать. Ҫӗрӗ ҫинче пуян ҫӗрӗ ҫинче тырри-пуллине пуҫтарса илет. Ҫавӑнпа пирӗн сӗтел те паянхи уявра пуян. Тутанса пӑхсамӑр хамӑр килте вӗретнӗ сӑрана, хамӑр хам килте кӑмакара пӗҫернӗ тутлӑ ҫӑкӑра, хам килте сурӑх пусса, така пусса шӑрттан пӗҫерсе килнӗ вӗр ҫӗнӗ ӗнер кӑна пӗҫерсе кӑлартӑм шӑрттан. Тархасшӑн, апат ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ ан пулӑр, мӗн пуррипе пуян, тутанса пӑхсамӑр. Пуҫлӑхран ӳкместпӗр. Арҫынна хисеплетпӗр эпир. Ентешсем салам, тӑвансем салам. Умра тӑрса пуҫӑма таям, аллӑмра курка, куркара сӑра. Пуҫ таяр тӑван ҫӑкӑр Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем. Паян чӑнах та пирӗн тулли сӗтел. Килте пӗҫернӗ тӑпӑрчи керчи, тӑпӑрчи те килте туса илни, хурӑн кукли, нумай икерчи, купӑста кукли. Анчах та пирӗн ҫавӑн пек самант пур. Ҫемье ҫулталӑкӗпе ҫыхлантарса эпир паян ҫакӑнта мухтавлӑ кукӑль пӗҫернӗ. Унӑн мӗне пур, йӑли пур. Ӑна хӑймапа, ҫупа, ҫӗпрепе ҫӑрса, кукӑль пӗҫерсе кӑларса, ӑшшикине мӗн камӑн мӗн курас килнӗ ҫана хунӑ, анчах та ман кунта повидло пӗҫернӗ. Пӗҫерсе кӑларсассӑн эпир ӑна сивӗтсессӗн мӑркка ҫыхатпӑр та йӗппе йӗппе тирсе кӑларса эпир ҫапла капӑрлатса ӑна хӗр енчен пӗҫереҫҫӗ. Хӗрсем пулас кӗрӳшсене килсессӗн вара хӑналаҫҫӗ тӑвансене. Туянса тутанса пӑхать. Ку арҫынна илӗртмелли. Ҫапла. Илемлӗ курса арҫын ирӗксӗрех тутанать ҫапла вӗт-ха. Кайран уйрӑлаймасть. Ҫисе пӑхнӑ хыҫҫӑн. Тӗрӗс калатӑр. Тав та ҫисе пӑхар-ха арҫынна илӗртмелли япалана. Ҫӑкӑрне тутанса пӑхӑр пирӗн ҫӑкӑра. Чӗлле эп тытатӑп типтерлӗн, ун ячӗ ҫӑкӑр вӑл ҫӳлте. Тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне, ӗҫсе пӑхсамӑр чӑваш сӑрине. Чӑвашсен мӗн авалтан кӗркунне выльӑхсем пуссан ҫӑкӑрпа пӗрле питӗ пысӑк апат пулнӑ шӑрттан. Тутанса пӑхсамӑр ҫак шӑрттана. Хӑвӑр пӗлеттӗр эсӗр пурте чӑвашсем, выльӑх пуссан, пӗтӗм ӑшӑ чиккине ашне питӗ хаклӑ та аслӑ апат пулнӑ вӑл, ҫӑкӑрпа шӑрттан. Тутанса пӑхсамӑр. Тутанса пӑхӑр шӑрттана. Ӗрчесе пыччӑр, хунаса пыччӑр, хӑвӑр та ачи-пӑчисем те Мӗнре? Кӑмака кӑмакара. Апла пулсассӑн паян курнӑ ҫынсем пулса тӑрӗҫ. Хапӑл туса илетпӗр, хаклӑ хӑнасем, хаклӑ тӑвансем, Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче. Эпӗ, Васильева Татьяна Ивановна, Елчӗк муниципаллӑ округӗнчи Яманчӳрел ялӗнчен. Мӗн авалтанах чӑваш халӑхӗ хаклӑ хӑнасем ыр кӑмӑлпа, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланӑ. Эпир те паян Васильевсен ҫемйисем, кунта пирӗн Васильевсем тӑраҫҫӗ, Хамӑрӑн хушма хуҫалӑхри тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе хатӗрлесе сире хӑналас терӗмӗр. Сӗтел тулли апат-ҫимӗҫ, астивсемӗр тӑвансем. Тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне, тутанса пӑхсамӑр Елчӗк ҫӑкӑрне. Ҫӑкӑртан асли ҫук теҫҫӗ ваттисем. Ҫӑкӑр пулсан пурте пулать, пурнӑҫ пулать. Мир пулать. Тутанса пӑхсамӑр чӑваш сӑрине. Кӑна эпир хамӑр тумла лартса ӳстерсе, хамӑр йӑла-йӗркепе тунӑ сӑра. Выльӑх-чӗрлӗх усраса пӗр япалана та сая ямастпӑр, шӑрттан тӑватпӑр, тӑвараланӑ чӑкӑт тӑватпӑр, сутӑн тӑватпӑр. Пӗтӗмӗшне ас тивсе пӑхсамӑр, сӑринех тутанса пӑхсамӑр. Сӑри кӑпӑкланать, стакана ярсассӑн, хӑть хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлаймасан. Хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлаймасан. Тутанса пӑхсамӑр, эпир кил-ҫуртре тунӑ апат-ҫимӗҫе. Эпир сӑрине ӗҫчен паянах юрлаймастпӑр. Тепре килсен юрласа кӑтартатпӑр. Тутарса пӑхӑр. Халӗ зала кӗретпӗр. Пурте. Ал парса пурӑнма пӗр-пӗрне сунас тетпӗр чунтан. Ырӑ кун! Сцена ҫинче Елчӗкри культурӑпа кану центрӗ ҫумӗнчи Тарават ҫамрӑксен фольклор ушкӑнӗ. Утром, утром, ҫырла, утром, ҫырла ҫиесен. ташланӑ пек, юрламасан ташламасан хамӑра мӑнна хунӑ пек. Сцена ҫинче Елчӗкри культурӑпа кану центрӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен Тарават фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Ертӳҫи Кирилл Петров. Ҫапла, кирек мӗнле сӑлтавпа пуҫтарӑнсан та эпир чӑвашсем пӗр-пӗрне ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатпӑр. Пуҫтарӑнма вара паян чӑннипех те сӑлтавӗ пур. Паян Елчӗкри культурӑпа кану центрӗнче Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнӑ Хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс иртет. Конкурс паянхипе шутласассӑн улттӑмӗш хут. Ҫакӑ конкурс икӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗш тапхӑрӗ паян пирӗн Елчӗкри культурӑпа кану центрӗнче. Иккӗмӗш тапхӑрне вара пӗрремӗш тапхӑрта ҫӗнтерӳҫӗсем пулнисем иккӗмӗш тапхӑра хутшӑнӗҫ. Вӑл вара юпа уйӑхӗнче пулса иртӗ. Паянхи конкурса Канаш, Шупашкар, Йӗпреҫ, Элӗк, Етӗрне, Ҫӗмӗрле, Елчӗк муниципалитет округӗнчи чи маттур та пултаруллӑ ҫичӗ хӗрарӑм хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Айтӑр-ха эпир вӗсене пурте пӗрле ӑшӑ кӑмӑлпа, хыттӑн алӑ ҫупса ҫакӑнта сцена ҫине кӗтсе илер. Пӗрремӗш номерлӗ хӗрарӑм Николаева Нина Анатольевна, Канаш муниципалитет округӗ. Иккӗмӗш номерпе Григорьева Марина Валерьевна, Шупашкар муниципалитет округӗ. Виҫҫӗмӗш номерпе Шумихина Ирина Витальевна, Йӗпреҫ муниципалитет округӗ. Тӑваттӑмӗш номерпе Иванова Альбина Анатольевна, Элӗк муниципалитет округӗ. Пиллӗкмӗш номерпе Григорьева Людмила Владимировна, Етӗрне муниципалитет округӗ. Улттӑмӗш номерпе Краснова Римма Ивановна, Ҫӗмӗрле муниципалитет округӗ. Ҫиччӗмӗш номерлӗ Васильева Татьяна Ивановна, Елчӗк муниципалитет округӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, айтӑр-ха конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ӗҫчен те пултаруллӑ тарават хастар хӗрарӑмсене тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар та ӑмӑртура ӑнӑҫу сунар. Сцена ҫине вара Елчӗк муниципалитет округӗн пуҫлӑхне Леонард Васильевич Лепоян тата Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председательне, паянхи конкурсӑн йӗркелӳ комитечӗн председательне Юлия Петровна Мареевӑна чӗнетпӗр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ ентешсем, хаклӑ хӑнасем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Эпир паян ҫак Елчӗкӗн ырӑ та пархатарлӑ ҫӗрӗ ҫинче сире ҫак уявра кӗтсе илмешкӗн питӗ хавас. Ҫак уява эпир хамӑр пурнӑҫри чи ҫывӑх та хаклӑ ҫынна, хӗрарӑма халаллатпӑр, ӑна чыслатпӑр. Унпа мӑнаҫланса мухтанатпӑр. Ҫапла пулмалла та пулӗ, мӗншӗн тесессӗн хӗрарӑм пурнӑҫ пуҫламӑшӗ, хӗрарӑм ӑрӑва малалла тӑсаканӗ, хӗрарӑм кил-ҫурт ӑшшине, юрату вучахне упраканӗ, хӗрарӑм пурнӑҫ тӗрекӗ. Паянхи малтанхи конкурссемех кӑтартса пачӗҫ. Ҫакӑнта тӗрлӗ республикӑри тӗрлӗ тӑрӑхран килнӗ ҫынсем хӑйсен илемлӗ ҫи-пуҫӗпе, тумтирӗпе, тутлӑ апат-ҫимӗҫӗпе, ырӑ йӑла-йӗркесемпе паллаштарма ӗлкӗрчӗҫ. Эпир куратпӑр, кашни тӑрӑхра тӗрлӗ пулсассӑн та Пурте хӗрарӑмӑн сӑпайлӑхпа ыркӑмӑллӑхне, хӗрарӑмӑн ӗҫченлӗхпе пултарулӑхне, маттурлӑхне питӗ тарӑннӑн сӑнласа параҫҫӗ. Эпӗ паянхи конкурсра хутшӑнакансене пурне те ӑнӑҫу тата ҫӗнтерӳ сунасшӑн. Пурне те вара калас килет, кунта эпир конкурс вӑхӑтӗнче те ҫак шухӑшсене палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Ҫавӑнпа конкурсӑн тӗп тӗллевӗ те вӑл ҫак ырӑ йӑла-йӗркесене сыхласа хӑварасси, ӑна упрасси, ӑруран ӑрӑва парса пырасси, эпир яланах ҫакӑн пек пӗрле пулса пӗрле пурӑнасчӗ. Пурне те хальхи пурнӑҫра тӗнчери лӑпкӑлӑха, ҫемьесенчи тӑнӑҫ пурнӑҫ та килӗшӗве, ӑнланӑва сунатӑп. Ырӑ та ҫирӗп сывлӑхпа ҫӳремелле пултӑр. Сирӗн ҫемьесене ырӑ хыпарсем кӑна килччӗр, пурнӑҫра ырӑ ӗҫсемпе пулӑмсем кӑна пулччӑр. Юратнӑ хӗрарӑмсем, сирӗн Чунра, чӗрере хуть-хӑҫан та ҫак ҫуркуннен ӑшӑлӑхӗ, илемлӗхӗ, илӗртӳлӗхӗ хуҫалантӑр. Уяв ячӗпе! Ырӑ кун пултӑр! Чӑннипех те, паян чунра темле савӑнӑҫ хуҫаланать. Ҫурхи сар хӗвелӗн ӑшӑ пайӑркисем чуна ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Елчӗк тӑрӑхӗнчи маттур каччӑсемпе хӗрсем эпир ватӑрах ҫулланнӑ ҫынсене те хӗрсем тетпӗр яланах, Чӑваш наци конгресӗн чӑваш хӗрарӑмӗ пайташӗсем. Малаллах ӑнтӑласчӗ тетпӗр. Пурнӑҫ вӑл мӗнрен тӑрать-ха? Хӗрарӑма ҫут тӗнчене ҫӗр ҫине чӗрӗлӗх парнелеме ҫуратса янӑ. Хӗрарӑмӑн ку енӗпе хӑвачӗ, ӑнтӑлӑвӗ пысӑкка. Анчах та хӗрарӑм темле лайӑх пулсассӑн та ҫумра ҫемье тӗревӗ арҫын пулмасан темле илемлӗ чечек те хӑватлӑ вӑй та сӳнме пултарать. Ҫавӑнпа та эпӗ яланах хӗрарӑмсене кӑна мар, арҫынсене те тав тӑвасшӑн. Ҫемье ӑшшине упраса пынӑ ҫӗртре, паллах, вӑл арҫынӑн та, хӗрарӑмӗн те пӗрле пулса витӗмӗ пысӑккӑ. Тӗлӗнмелле ырӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ иккен Елчӗк тӑрӑхӗнче. Кун пек тӳрремӗнех хутшӑнса курманччӗ. Тата сирӗн муниципаллӑ округ ертӳҫи Леонард Васильевич ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсем каланӑ хыҫҫӑн эп шутлатӑп, залра ларакан хӗрсемпе илемлӗ, маттур чӑваш хӗрарӑмӗсен чӗрисенче савӑнӑҫ туйӑмӗ ҫуралчӗ. Ҫапла вӗт-ха? Паллах ҫапла. Елчӗк районне ӑнсӑртран суйласа илмен эпир. Елчӗк районӗ вӑл республика аталану шайӗнче курӑмлӑ тӳпе йышӑнакан вӑйлӑ, хӑватлӑ район. Вӗсенчен вӗренмелли, шутламалли, вӗсемпе тан утас тесен вӑй-хӑвата пухмалли пирӗн пайтах-ха. Ҫавӑнпа та, Леонард Васильевич, эсир ҫакӑн пек темӗн чухлӗ ӗҫ пулсассӑн та Сирӗн, паллах, район ертӳҫисем вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пысӑккӑ, тӗллевӗсем пысӑккӑ, ҫӗр-ҫӗр ыйтупа кашни кун ҫын пырать. Ҫапах та вӑхӑт тупса Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ пуҫарӑвӗпе йӗркелесе ирттерекен конкурса хутшӑнма май тупрӑр. Пысӑк тав сире. Эсир ҫакӑн пек тимлӗх уйӑрсан. Эпир, паллах, малалла утма хатӗр. Тата шутласа пӑхӑр-ха, паян ҫак конкурсра апат-ҫимӗҫ куравӗнче те тӗлӗнсе каймалла вӗт-ха. Мӑшӑрӗсем пӗрле килнӗ. Тус-юлташӗсем, кӳршисем пурте пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен район чысне, хӑйсен муниципаллӑ округӗнчи хӗрарӑм ятне йӑтас тесе ҫак конкурса хутшӑнчӗҫ. Ачисемпе мӑнукӗсем те тарават ҫакӑн пек конкурссене хутшӑнма. Ҫавӑнпа паян конкурса хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫак илемлӗ те республикӑри чи маттур хӗрарӑмсене манӑн пуҫ таяс килет вӗсен умӗнче, тав сӑмахӗ калас килет. Маттурсем! Килти вучаха упракан хӗрарӑм ҫуталтӑр куллу, этемлӗх йӑхне тӑсакан пулинччӗ тумхахсӑр ҫулу. Ӑнӑҫу сире, хаклӑ, илемлӗ конкурсанткӑсем! Эпир сире пурте юрататпӑр, пурте телей сунатпӑр. Ҫемйӗрсенче ачӑр-пӗчӗрсене пурнӑҫ ҫулӗпе уттарма Турри вӑй-хӑват парса пытӑр. Яланах малтан мала ӑнтӑлмалла пултӑр сирӗн. Мирлӗ пурнӑҫ пултӑр. Яланах тӳпере снарядсен пирӗн курас марччӗ. Эпир кашни вырӑнта кӗл тусассӑн, ҫакӑн пек ӗмӗт шухӑшпа пурӑнсассӑн, паллах, тӗнчере мир пулатех, ырри ҫав-ҫавах ҫӗнтерет. Ҫавӑнпа та пурне те, куракансене те ыйтасшӑн, тархасшӑн пирӗн конкурсанткӑсем вӗсем пӑлханаҫҫӗ, хӑшӗсем ҫамрӑкрах та, анчах та пӗрремӗш хут сцена ҫине тухсассӑн ҫын именет. Ҫавӑнпа та вӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарма манса ан кайӑр. Юрать пулӗ? Халӗ манӑн тепӗр пысӑк мисси пур. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев чӑвашлӑхшӑн чунтан ҫунса тӑракан культура ӗҫченӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарса е муниципалитет территоринче пурӑнакансене пӗр ҫӗре пуҫтарса йӑла-йӗркене упрассипе тӗллевлӗ ӗҫлесе ертсе пыракан питӗ маттур тепӗр чӑваш хӗрарӑмне Демьянова Марина Владимировнӑна Хисеп хучӗпе чыслама йышӑннӑ. Ҫак тивӗҫе пурнӑҫлас терӗм. Эпир Марина Владимировнӑпа, паллах, Леонард Васильевич пире пулӑшса пынипе ҫакӑн пек конкурса сирӗн тӑрӑхра ирттерес терӗмӗр. Саламлатпӑр. Тата манӑн тепӗр мисси та пур. Ҫак конкурса хатӗрленсе пулӑшас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленӗшӗн, ырми-канми тимленӗшӗн эпир кунта культура енӗпе ӗҫлекен специалистсене те тав сӑмахӗсемпе чыслас терӗмӗр. Аппаратура умӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Ҫавӑн пек мероприяти ирттернӗ чухне вӗсен яваплӑхӗ ҫав тери пысӑк. Вӗсен ӗҫ пахалӑхӗнчен ҫакӑн пек мероприятисем ирттернӗ вӑхӑтра питӗ нумай килет. Сергей Александрович Баранов. Хатӗрленме ыйтатпӑр Альбина Петровна Емельяновӑна. Алина Альбина Петровна ҫитеймери Алина Кронидовна тет тата хатӗрленет. сцена ҫинче илем кӳме хӑнӑхтаракан питӗ пысӑк специалист. Вера Васильевна Панкратовӑна. Вӑл та Маттурсем пулсан эпир нихӑҫан та пӗтместпӗр. Ҫапла вӗт-ха? Юрри-ташши те пулать, йӑли-йӗрки те пулать, ҫемьере хӑтлӑх та хуҫаланать, ачи-пӑчи те нумай пулать. Леонард Васильевич калап, сирӗн районта демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх теп, татах та лайӑх пултӑр, татах та тӑрӑшмалла. Ҫапла вӗт-ха? Сывлӑхпа ҫӳрӗр. Хӑнасене тав сӑмахӗ каласа залра хӑйсен вырӑнӗсене йышӑнма ыйтатпӑр. Пирӗн конкурсанткӑсене вара эпир тепӗр конкурса хатӗрленме ирӗк паратпӑр, вӑхӑт паратпӑр. Тархасшӑн кӗме пултаратӑр. Ҫавӑн пекех сцена ҫине хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр Вырӑскасси ялӗнчи халӑх фольклор ушкӑнне. Сирӗн вырта Шанӑҫ фольклор ушкӑнӗ. Кӗтсе илетпӗр вӗсене. Эпир пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ, хӑть мӗнле конкурса та жюри тӗрӗс хак парса хакланине. Паянхи конкурса хутшӑнакан маттур та чипер пултаруллӑ хӗрарӑмсене хаклама та пирӗн жюрисем Шупашкартанах килсе ҫитрӗҫ. Паллашар-ха вӗсемпе. Конкурса ирттерме палӑртнӑ жюри пайташӗсем. Мареева Юлия Петровна, Чӑваш Республики культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет председателӗ. Уктияров Анатолий Ильич, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ юристчӗ, Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташӗ, председателӗн ҫумӗ. Андреева Антонина Васильевна, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ преми лауреачӗ, комитет хастарӗ, Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музей ертӳҫи, жюри пайташӗ. Дмитриева Нина Ивановна, комитет пайташӗ, Шупашкарти ветерансен канашӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Демьянова Марина Владимировна, Елчӗк муниципалитет округӗн администрацийӗн культура, социаллӑ аталану тата архив ӗҫӗн пайӗн начальникӗ, жюри пайташӗ. Цыпленкова Валентина Васильевна, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет хастарӗ, жюри пайташӗ. Яковлева Зоя Аркадьевна, Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, комитет хастарӗ, жюри пайташӗ. Жюрисемпе те паллашрӑмӑр, конкурсанткӑсемпе те. Халӗ вара пӗрремӗш конкурса пуҫлама вӑхӑт ҫитрӗ пулӗ тетӗп. Чи малтанах эпир хӗрарӑмсемпе паллашӑпӑр. Пӗрремӗш конкурс вӑл «Эпӗ тата манӑн ҫемье» ятлӑ. Тархасшӑн, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кашни конкурсанткӑна кӗтсе илетпӗр. Халӗ вара сӑмах пӗрремӗш конкурсанткӑна. Презентаци кӗтетӗп-ха эпӗ. Эпӗ Николаева Нина Анатольевна, Канаш тӑрӑхӗнчи Вӑтакас Татмӑш культура ҫурчӗн ертӳҫи. Ачаранах юрра-ташша чунтан эп кӑмӑллатӑп. Савса чӑваш юррисене сцена ҫинче юрлатӑп. Анне мана тутара сутас тет, сӗнне мана тутара сутас тет, тутар ачи пулӑ сутать, пулӑ сутма пӗлместӗп, каймастӑп, килместӗп, эп тутарла пӗлместӗп. Анне мана чӑваша сутас тет, сӗнне мана чӑваша сутас тет, чӑваш ачи вӑрман касать, юрӑ юрлать, Ташӑ ташлать, ах, тырӑ вырать, эп тыр вырма пӗлетӗп, каятӑп, килетӗп, эп чӑвашла пӗлетӗп. Чӑвашӑн ырӑ йӑлине ялан асра тытатӑп. Халӑхпа уяв пӗрле ирттерме васкатӑп. Акатуй та ҫӑварни илемлӗ чӑваш вӑййи. Ырӑҫӑм вӑй-хал кӳрет, ҫитӗнӳпе илӗртет. Хамӑн икӗ ывӑлпа, Игорьпе Артемпала пушӑ вӑхӑт тупсанах йӗлтӗрпе те ярӑнатпӑр, юмах тӗнчи ӑсталатпӑр. Мӑшӑрӑма Димӑна чун-чӗререн юрататпӑр. Халӗ вӑл СВОра, чунтанах килте кӗтетпӗр. Пурӑнасчӗ пурте пӗрле, туслӑ, ҫирӗп ҫемьере. Мир ҫеҫ пултӑр ҫӗр ҫинче, шанчӑк манӑн чӗрере. Сцена ҫине иккӗмӗш номерпе Григорьева Марина Валерьевна васкать. Йӑшу ялӗнче пурӑнакансенчен сирӗн пата паян хӗвел пек хӗрӳллӗ салам илсе ҫитертӗм. Ҫакӑ паянхи конкурса хутшӑннӑ май хампа паллаштарас кӑмӑлӑм пур. Эпӗ Марина Валерьевна Григорьева, Йӑршупа кӳршӗллӗ ялта Сар хурӑнта пилӗк теҫетке каялла хӗл кунӗнче ҫуралнӑ. Анне каланӑ тӑрӑх, ҫав тери йӑрӑ, лара-тӑра пӗлмен ача пулнӑ иккен эпӗ. Ачаранпах спорта юратнӑ, тӗрлӗ конкурссене кӑмӑлланӑ. 19 ҫула ҫитсессӗн мӑшӑр пулма Турӑ ҫырнӑ каччипе Альбертпа паллашрӑмӑр. Ҫырла пиҫнӗ вӑхӑтра хайхи тусӑм вӑрларӗ кӗртрӗ, хӗве хупрӗ. Ҫапла вара чӑваш туйӗ кӗрлеттерсе ҫемье чӑмӑртарӑмӑр. Ялти пурнӑҫ ҫӑмӑл мар тесе мӑшӑрпа эпир нихӑҫан та ӳпкелешсе ларман. Ҫуртне те, йӗри-тавралли хуралтисене те хамӑр иккӗн ӗҫлесе, тӑвансем, ял-йыш пӗрле пухӑнса ниме туса пулӑшнипе ҫӗклерӗмӗр. Ҫемьере ывӑлпа хӗр ҫуралчӗҫ. Ялта пурӑнакан ҫынна ялти ӗҫех вырнаҫуллӑ. Ачасем чаппа туянсан Йӑршшури клуба ӗҫлеме вырнаҫрӑм. Куҫӑмсӑр майпа вӗренсе культура ӗҫченӗн дипломне илтӗм. Клубра ӗҫлеме пуҫлани сисмесӗрех 20 ҫул та ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра ачасем те ӳссе ҫитрӗҫ, хӑйсен ҫемйисене чӑмӑртарӗҫ. Тӑван кил вучахне ывӑлӑн Анатолин ҫемйи упрать. Ывӑла чӑвашла туй туса авлантартӑмӑр. Пирӗн виҫӗ мӑнук. Виҫӗ арҫын ача пӗрле пухӑнсан пӳрт кӗрлесе ҫеҫ тӑрать. Арҫын ачасем арҫынсемпе пӗрле пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхса ӳсеҫҫӗ. Кинӗм вара хама пӑхнӑ. Ман пекех пӗҫерме юратать. Хӗлле канмалли кунсенче пурте пӗрле ӗлтӗрпе, ҫунашкапа ярӑнма тухатпӑр. Ялти памятника юртан тасатма та мӑнуксене явӑҫтаратпӑр. Ҫулла вара кӑмпа-ҫырла вӑхӑчӗ ҫитсен вӑрмантан тухас та килмест. Каллех ҫемйипех канма, уҫӑлма васкатпӑр. Чи пӗлтерӗшли, ял халӑхӗ мана кирек епле ӗҫре те пулӑшса пыни. Урамсене тирпейлемелле-и, кӗпер хывмалла, уяв йӗркелемелле. Ял ҫыннисем яланах манпа пӗрле, юнашар. Пирӗн Марина. Ҫапла юратса чӗнеҫҫӗ мана ялти ватти-вӗттипе. Мӑшӑрӑм та ялан ҫумра, ачасемпе мӑнуксем те пӗрле. Ҫакӑ ман шутпа хӗрарӑмшӑн шӑпа пӳрнӗ чи пысӑк парне. Ҫавӑнпах эпӗ хама чи телейлӗ хӗрарӑм тесе шухӑшлатӑп. Чи кирли, пӗр-пӗрне юратса пурӑнни. Ҫӗр ҫинче мирлӗ, тӑнӑҫ пурнӑҫ пулни. Мӑшӑрсем, ачасем сывлӑхпа пурӑнни, аттесен-аннесен канлӗ ватлӑх пулни. Сывлӑх, сывлӑх сунатӑп пурне те. Паян эпӗ ҫакӑнта ывӑлӑн ҫемйипе килтӗм. Ывӑл тата кинӗм ман. Тавтапуҫ. Виҫҫӗмӗш номерпе Йӗпреҫрен килнӗ Шумихина Ирина Витальевна васкать сцена ҫине. Ырӑ кун, туссем, хисеплӗ жюри членӗсем, курма килнӗ тӑван пӗлӗшсем. Сирӗн умӑрта Ирина Шумихина. Шӑрттан ялӗ хитре ял. Йӗпреҫӗпе пӗлеҫҫӗ ҫак илемлӗ вырӑнтан. Килтӗм эп кунта паян. Виҫӗ диплом алӑра, нутрициолог КФУран. Чечеклетме зефира пӗлӳ пухрӑм Иркутскра. Авалхи йӑлапала тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫереп, квас чусти хӑпартса. Сывлӑха усӑ кӳреп, ӑсталӑх класӗ ирттереп, ача-пӑча ушкӑнӗпе тӗрлӗ пылак ҫимӗҫсем хатӗрлетпӗр вӗсемпе. Ташлама та пит ӑста, эп юрлатӑп улахра. Юрӑ-ташӑ майӗпе хавхаланать ман чӗре. Пахчара ман чечексем, илӗртеҫ чуна вӗсем. Пӳртре тӑвап тутлисем, капӑр торт илемӗсем. Спортпа туслӑ эп ялан, велосипед юлташӑм ман. Патварта бассейн пур, шывра ишме кӑмӑл пур. Качча кайнӑ ик ача, хӗр те ывӑл ман ҫумра. Ылтӑн аллӑ упӑшка, телейлӗ-ҫке ман шӑпа. Хӗр Хусанта пурӑнать, юрист пулма вӗренет. Ывӑлӑм вара шкула виҫҫӗмӗш класа ҫӳрет. Пушӑ вӑхӑта пӗрле ирттеретпӗр ҫемьепе. Куравсене ҫӳресе хавхаланать чун-чӗре. Сирӗн пата килтӗм ыр сунса. Пӑхӑр халӗ ман ҫине савса. Паянхи ҫак тӗлпулу чунра юлтӑр йӑл кулӑпа асра. Элӗкрен килнӗ Альбина Анатольевна Ивановӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те, ваттисене те, вӗттисене те. Эсир юмах итлеме юрататӑр-и? Апла пулсан кайрӑмӑр. Пирӗн паянхи халап Элӗк тӑрӑхӗнчи Ивановсен ҫемйи пирки пулӗ. Пурӑннӑ тет Кӳлхӗри Йӑранар ялӗнче пӗр карчӑкпа пӗр старик. Вӗсен йышлӑ ҫемйинче Альбина ятлӑ чипер хӗр ӳснӗ. Ҫав вӑхӑтрах Мӑн Вылӑ ялӗнче те пӗр карчӑкпа старик пурӑннӑ. Вӗсен пысӑк ҫемйинче вара Генук ятлӑ патвар каччӑ ӳснӗ. 1989 ҫулта Альбинӑпа Генӑн пурнӑҫ сукмакӗсем пӗрлешнӗ. Вӗсем туслӑ ҫемье чӑмӑртанӑ. Ҫемьене ҫӗнӗ кайӑксем умлӑн-хыҫлӑн килме пуҫланӑ. Тӑватӑ хӗр те пӗр ывӑл. Ҫапла туслӑ пурӑннӑ Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Вылӑри Ивановсем. Аслӑ амӑшӗ, Альбинӑпа Геннадий, ачисем Аня, Алена, София, Степа тата Наталия. Кӗҫех ачасем хӑйсем те мӑшӑрланма пуҫланӑ. Виҫӗ хӗрӗ виҫӗ патвар мӑшӑр тупнӑ. Мӑшӑрӗсем паянхи кун ятарлӑ ҫар операцинче ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Мӑнуксем чи пысӑк пуянлӑх. Мӗн кирлӗ-ха кукамӑшпе кукашшӗне? Ҫемьен чи юратнӑ йӑли йывӑр ӗҫсене йышпа пурнӑҫласси. Ун хыҫҫӑн вара савӑнӑҫлӑ, усӑллӑ кану йӗркелесси. Ивановсен ҫемйи хӑйне евӗрлӗ. Вӑл илем тӗнчипе туслӑ. Аслисем те, ачисем те, мӑнукӗсем те, йышлӑ тӑванӗсем те сценӑна юратаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, спектакль выляҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра ал ӗҫӗ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫитӗннӗ вӗсем те сахал мар. Сӑмахран, эпӗ Ҫак халапа калаканӗ Альбина Анатольевна Иванова Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫме пултартӑм. Паллах, кунта манӑн ҫемьен тӳпи пысӑк. Мӑшӑр ӑнланмасан, ачасем пулӑшмасан ӳсӗм пулас ҫук. Ҫемье вӑл ашшӗн патшалӑхӗ. Амӑшӗн тӗнчи, ачасен ҫӑтмахӗ. Килӗшетӗр-и манпа, тусӑмсем? Апла пулсан эпӗ хамӑн халапа вӗҫлетӗп. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен! Етӗрнерен килнӗ Григорьева Людмила Владимировнӑна та хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха. Эпӗ Григорьева Людмила Владимировна, Етӗрне районӗнче Хупахушкӑнь ялӗнче 1988 ҫулта юпа уйӑхӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш Республикин культура институтне ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухсан Етӗрне районӗнчи Мӑн Явӑш ялне библиотекарь пулса ӗҫлеме пуҫларӑм. Хамах сценарисем ҫыратӑп, юрлатӑп, ял валли пысӑк уявсем хатӗрлетӗп, халӑха савӑнтаратӑп. Тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тава тивӗҫлӗ наградӑсем те пур. Хамӑн ӗҫе эпӗ питӗ юрататӑп. Библиотекарь ӗҫӗ питӗ пархатарлӑ тесе шутлатӑп. Вӑй-хӑвал парса пырать мана манӑн юратнӑ ҫемье. Юратнӑ мӑшӑрпа виҫӗ ача пӑхса ӳстеретпӗр, икӗ ывӑл тата пӗр хӗр. Ҫемьепе пӗрле тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнма юрататпӑр. 2023 ҫулта эпир конкурсра «Манӑн ҫемье» конкурссенче хутшӑнса пӗрремӗш вырӑн йышӑнса илтӗмӗр. Ҫапла Шупашкар хулинче Етӗрне районне конкурсра ҫемье ҫулӗпе хӳтӗлеме чыс пулчӗ. Спорт енпе те питӗ туслӑ пирӗн ҫемье. Уйрӑмах йӗлтӗрпе ӑмӑртусенче хутшӑнатпӑр. Юратнӑ мӑшӑр хоккейпа туслӑ. Вӑтам ывӑлӗ самбо кӗрешӳпе тӑрӑшать. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет тенӗ. Мӑшӑрпа пӗрле ӗҫрен пӗрре те хӑраса тӑмастпӑр. Хамӑрӑн ҫӗр ҫинче тыр-пул та вырса илетпӗр, выльӑхсем усратпӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗ пулни вӑл питӗ лайӑх парне тесе шутлатӑп. Эпӗ ӑна нихӑҫан та хаклама, упрама пӑрахмӑп. Манӑн хӗвел пек ҫав тери хитре, питӗ юрататӑп хамӑн аннене. Аннеҫӗм, хаклӑ аннеҫӗм, кӑмӑлу сан ылтӑн. Эсӗ пире ырӑ чунлӑ, тӗрӗслӗхе юратакан ҫын пулма ӳстеретӗн. Тайма пуҫӑм сана, анне. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ҫакӑнта паян манпа пӗрле Выла ушкӑнӗ пӗрле килсе ҫитрӗ. Сирене, сире валли вара салам юрӑ. Тавах. Ҫӗмӗрлесене те ҫакӑн пекех хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха. Краснова Римма Ивановна вара Ҫӗмӗрлерен килсе ҫитнӗ. Тархасшӑн, сире сӑмах. Ҫӗмӗрле районӗнчи Тӑванкас тӑрӑхӗнчен килнӗ эпир васкаса чӑвашсемпе савӑнма. Ирӗк парсамӑр мана хам ҫинчен сӑмахлама. Юманай вӑтам шкулне пӗтернӗ, Чӑваш пединститутне вӗренме кӗнӗ, чӗлхесен пуянлӑхне тӗпченӗ, чӑвашлӑха чун-чӗрепе ҫӗкленӗ. Сантӑр Ульки класс ертӳҫи, чӑваш чӗлхин ылтӑн ҫӳпҫи, Ҫеҫпӗл Мишши те Хусанкай утаҫҫӗ пирӗнпе пӗрмай. Сантӑр Ульки сӑпайлӑ анне, ҫунат хушса вӗҫтерчӗ пире. Паян та эпир унпа тӗл пулатпӑр, ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр. Качча тухнӑ, шӑпа пӳрнӗ, хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ, Хутар шкулӗнче вӗреннӗ, ылтӑн медальпе пӗтернӗ. Хӗрпе кӗрӳ, ывӑлпа кин тӑваттӑш те ансат ӗҫре, патшалӑхӑн тытӑмӗнче ир те каҫ та тӑрӑшаҫҫӗ, умри ответлӑха туяҫҫӗ. Тӑванкас тӑрӑхӗнчи ача сачӗн ертӳҫи эп ӗҫленӗ 12 ҫул тар юхтарнӑ-ши мӗн чул? Пирӗн пӗчӗк маттурсен анлӑ пултарулӑхне чӑваш телевиденийӗнче тата Хӗрлӗ площадьре чӑвашсен ӑсчахӗсем пысӑк хак парса чыс турӗҫ, ҫитӗнӳ тума вӑй хушрӗҫ. Ҫӗмӗрле хули, районӗ, Етӗрне хули, районӗ тата Хӗрлӗ Чутайсем, вӗсем пурте ман туссем. Чӗрӗк ӗмӗр пӗрле ӗҫленӗ, пирӗн туслӑх ҫирӗпленнӗ. Район хаҫатӗнче кӗтеҫҫӗ, мӗнле тупрапа килтӗн теҫҫӗ. Профессор та пур тӑрӑхра. Ҫут ҫӑлтӑр вӑл тӑван касра. Ҫӗр ҫул тултарнӑ кинеми, Марья аппаҫӑм текенни. Сӑр чиккине вӑл ҫӗклекенӗ, пирӗншӗн тӗслӗх пулаканӗ. Пурин ҫинчен те ҫырмалла, паттӑрсене палӑртмалла. Выльӑх-чӗрлӗх, хуркайӑк, картиш тулли, пит савӑк, мӑнуксем ман куҫ тулли, юрататӑп ҫав тери. Ҫӗр ҫула ҫити пурӑнасчӗ, мӑнуксен мӑнукӗсемпе йӑпанасчӗ, чӑвашлӑха ҫӳле ҫӗклесчӗ, мӑнаҫлӑн малалла утасчӗ. Халь тивӗҫлӗ канура час-часах эп халӑхра юрлама та, ташлама е сӑвӑсем вулама юрататӑп ҫав тери. Пурнӑҫ савӑк, куртӑр-и? Ҫиччӗмӗш номерпе Васильева Татьяна Ивановна Елчӗк муниципалитет округӗнчен. Алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. Сывлӑх сунатӑп. Мана Татьяна Ивановна Васильева тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкренех юрлама, ташлама юратнӑ. Ҫавӑнпа та хамӑн пурнӑҫа культурӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Шкул пӗтерсенех Ҫӗрпӳри культура училищине вӗренме кӗтӗм. Эпӗ хӗрарӑм пулнӑшӑн савӑнатӑп, мухтанатӑп. Малтан хӗрача, хӗр, савнӑ хӗр, юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне. Мӗн чухлӗ ӑшӑ сӑмах, мӗн чухлӗ пахалӑх ҫак сӑмахсенче. Хамӑн юратнӑ мӑшӑрпа Вячеслав Петровичпа. Шкулта вӗреннӗ чухне пӗр-пӗрне кӑмӑлласа салтака кайса килнӗ хыҫҫӑн ҫемье ҫавӑртӑмӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн пӗр ҫулпа 36 ҫул утатпӑр. Пурӑннӑ май ҫемьере икӗ ывӑл ҫуралчӗ. Вӗсем те аслӑ пӗлӳ илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑчӗҫ. Аслӑ ывӑл Алексей 35 ҫулта суту-илӳ сферинче вӑй хурать. Кӗҫӗн ывӑл 32 ҫулта Сергей ятлӑ, техникӑпа туслӑ. Кинсемпе, кинсемпе ывӑлсем пире тӑватӑ мӑнук парса савӑнтарчӗҫ. Тӑван ял, тӑван кӗтес. Мӗн пур-ха унтан хакли, унтан пахи? Аякра пурӑнсан та эпир хамӑр ҫуралса ӳснӗ тӑван киле манаймарӑмӑр. 29 ҫул хулара пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫичӗ ҫул каялла тӑван яла таврӑнса атте-анне кил-ҫуртне ҫӗнетрӗмӗр. Халӗ эпӗ Яманчӳрел культура ҫуртӗн ертӳҫи пулса ӗҫлетӗп. Еткер коллектива ертсе пыратӑп, ял халӑхӗпе, ачасемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Культура ӗҫченӗсен Сударушки, Мехел ушкӑна хаваспах ҫӳретӗп. Обществӑлла ӗҫре те хастар. Манӑн мӑшӑр Вячеслав Петрович Яманчурино хуҫалӑхра водитель пулса ӗҫлет. Кашни хӗрарӑм хӑйӗн кил-ҫурт илемӗшӗн, тирпейлӗхӗшӗн тӑрӑшать. Ахальтен каламан ӗнтӗ, хӗрарӑм сӑн-сӑпачӗ тӗпелте, арҫын ячӗ картишре тенӗ. Эпир те хамӑр ҫемьепе хушма хуҫалӑхра пахча ҫимӗҫ, ҫырласем ӳстеретпӗр. Ҫумӗнче вара чечексем. Ҫутҫанталӑка питӗ юрататпӑр. Хӗллехи вӑхӑтра йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнатпӑр. Ҫуллахи вӑхӑтра вӑрмана уҫӑлма ҫӳретпӗр, кӑмпа, ҫырла пуҫтаратпӑр. Манӑн ҫемье телейлӗ пулсан, эпӗ те телейлӗ хӗрарӑм. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пекех хыттӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Сцена ҫине Тускил ушкӑн васкать. Ертӳҫи Иван Шурбин. Кай-кай, тӑвансем, сире курма. Ертӳҫи Иван Шурбин. Хӗрарӑм ҫемье вучахне упракан. Конкурса уҫмашкӑн Николаева Нина Анатольевнӑна Канаш муниципаллӑ округӗнчен килнӗ пикене сӑмах паратпӑр. Тархасшӑн. Чӑваш туйӗ, халӑх уявӗ. Мӗн кӑна ҫук унта! Ваттисем кӗре-кӗре юрлани, ҫамрӑксене пиллени, чӳклени, яш-кӗрӗмӗн савнӑҫӗн вӗҫӗ курӑнмӗ. Пирӗн мӑн асаттесем туя этем пурнӑҫӗнчи чи паллӑ пулӑм тесе шутланӑ. Ҫӗнӗ мӑшӑра ашшӗ-амӑшӗ, ваттисем пехилленӗ. Тин чӑмӑртаннӑ ҫемьене вӗсене ача-пӑча ҫуратса, йӗркеллӗ пурӑнса, пӗр-пӗрне пулӑшса, килӗштерсе пурӑнма ырӑ суннӑ. Аслисем, ваттисем калани ӗмӗре пырать. Вӑл вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть, тенӗ чӑваш. Кашни ҫемьере аслисем каланине асра тытса пурӑннӑ. Халӗ эпир сире туйри пӗр аслӑ пайне кӑтартасшӑн. Хӗр йӗрри ҫамрӑксене пиллени. Хӗрӗм, тӑван аҫу-аннӳ килӗнче ҫуралса ӳссе ҫитӗнсе ҫитсе ҫемье тумалли вӑхӑт ҫитрӗ иккен. Ача-пӑчаллӑ пулӑр. Килти сӑмаха урама илсе ан тухӑр, урамри сӑмаха киле ан илсе кӗрӗр. Турӑпа пурӑнӑр. Сывлӑх пултӑр, ҫакӑ пултӑр аҫун пилӗ. Юратнӑ хӗрӗм, сана савса, ачашласа ҫак, ҫак таран ӳстертӗмӗр. Халӗ ӗнтӗ паян пирӗнтен уйрӑлатӑн. Хамӑр ҫемьепе хамӑрах уйӑратпӑр ӗнтӗ паян. Мӗн тӑвас тен, сан пек пуль ӗнтӗ пурнӑҫӗ. Пире усал ан ту. Эпир сана ҫӑван паман, хӑв юратса хӑв каятӑн. Мӑшӑрупа лайӑх пурӑнӑр, килӗштерсе пурӑнӑр. Кил-ҫуртлӑ, выльӑх-чӗрлӗхлӗ, Пул ача-пӑчаллӑ пулӑр. Пире усалан тӑвӑр. Халь ӗнтӗ мӗн вилес-ха юрӑх ватӑсене манса ан кайӑр. Ҫак пилӗк пултӑр амӑшӗн. Сцена ҫине Шупашкар муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Григорьева Марина Валерьевнӑна чӗнетпӗр. Анне, кӗҫех хӑнасем килеҫҫӗ, сӗтел ҫине пурне те лартрӑм-ши? Пӑхса ил-ха. Лартнӑ, лартнӑ. Кинем, ҫавӑнта хӑнасем киличчен ачана кайса пӑх-ха. Тен, куҫӗ та ӳкӗ пуль. Ҫамкинчен хӑрӑмпа тӗксе яр-ха. Темле ҫын та килӗ. Юратса та пӑхаҫҫӗ пуль, юратмасӑр та пӑхаҫҫӗ пуль. Ай, тӑхлачӑсем эсир килтере. Ай-ой. Ара, Микул ӑҫта пирӗн? Сӑрине ма йӑтса килмест? Ара, Микул ӑҫта кайрӗ-ши? Тӑхлачӑ, иртӗр, лартӑр, лартӑр. Иртӗр, лартӑр, тӑхлачӑ. Хӑта тӑхлач, лар, лар. Чӗнсе килтӗм хамӑр. Тӑхлач, айта, ачине кайса пӑхар ҫакӑнта. Айта, айта, ача пӑхар кайса. Ачи ҫав таранччен. Куҫӗсем Ачине пӑхиччен. Ай, Вара куҫ ӳкмест-ши айта. Ах, тӑхлачӑ, ах, куҫӗсемпе чӑл-чӑл кӑна пӑхса выртать. Чӑн-чӑн Иртӗр кӗрекене. Кӗрекене. Микул пичче. Вырнаҫӑ. Ҫак йӑла-йӗркене ача-пӑча пӗчӗк ачасен чӑкӑтне ҫинӗ уявне тунӑ май йӑла-йӗркене тумашкӑн шанас килет Микул пиччене. Как хирӗҫ мар пуль? Микул пичче, Микул пичче сана шанатпӑр те. Сӑмах апла пулсан. Эсир килӗшсен те килӗшетӗп ӗнтӗ. Апла пулсан сана сӑмах. Ҫапла, пуҫлар апла пулсан. Ӗлӗкхи асаттесен йӑлипе уявсене яланах кӗреке юрринчен пуҫланӑ. Пуҫласа ярар. Пуҫлар. Аран кайми. Халӗ вара шӑнкӑрч чӗппине ят памалла. Уяв пуҫличчен ятне парас пулать. Кин. Эпир юман тесе суйланӑччӗ. Сире мӗнле килӗшет-ши? Килӗшет, килӗшет. Килӗшет пулсан пехил парас пулать. Пирӗн пӗчӗк юмана. Хатӗрленӗ тӑвансем. Эй, Турӑ, пӳлӗхҫӗ, эсӗ пирӗн пӗчӗк юмана ырлӑх, сывлӑх пар. Кун-ҫулӗ вӑрӑм пултӑр. Тӗрӗс те ӑраскаллӑ тӗреклӗ пултӑр. Эй, Турӑ, пӳлӗхҫӗ, пирӗн юман паттӑр та патвар пултӑр. Пирӗн пекех телейлӗ пултӑр. Мӗнпур ҫынсене хисеплетӗр, ашшӗне, амӑшне, ваттисене, ҫынсене кирлӗ ҫын пултӑр. Яланах ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Халь ӗнтӗ ҫӑкӑр пуҫса чӗкӗтне пуҫласа пуҫлатпӑр. Пуҫлар чӗкӗтне, ача-пӑча. Ҫукри чӗкӗчӗ ҫитри сире пурне те. Ҫитри пурне те? Ҫитмесен пуҫлани те пур, пуҫламанни те пур. Халь ӗнтӗ йӑли-йӗркине турӑмӑр. Ташлӑр, юрлӑр, савӑнӑр. Ватӑсенчен Ой, маттурсем, маттурсем. Халӗ ҫаврӑм юр юрлар. Каҫса пулчӗ уйӑх тухрӗ пуль, каҫта пулчӗ пуль, уйӑх тухрӗ пуль, хӑналантӑм пуль, киле каяс пуль, хӑналантӑм пуль, киле каяс пуль. Мӗн тери аван, ҫав тери аван, мӗн тери аван, ҫав тери аван. Кӑвак ӑшӑтсах тӑрсан, кӑвак ӑшши ӑшӑтсах тӑрсан. Ай-яй-яй, юрласа киле кайма тухрӑм. Апла-тӑван кӗрекинче апла-ама пултарма. Ай-яй-яй, юрласа киле кайма тухрӑм. Апла-тӑван кӗрекинче апла-ама Мӗнле пирӗн юман? Юман пек ҫирӗп пулать пуль тесе шутлатӑп. Капла юрӑпа ташӑпа савӑнтартӑмӑр та, чӑкӑтпа асӑнтӑмӑр та ваттисене те. Кун-ҫулӗ ҫирӗп пулать ӗнтӗ вӑл. Шанас килет. Ҫапла пулать. Ҫапла пултӑр. Эпир сире ирӗкхи йӑла-йӗркепе ача чӑкӑчӗ кӑтартрӑмӑр. Хӗрарӑм ҫемье вучахне упракан конкурсне малалла Йӗпреҫ муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Шумихина Ирина Витальевна тӑсать. Ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ ятпа хӑна-вӗрле пуҫтарас термӗ. Тӑвансене те, кил-йыша та, пурне те чӗнтӗмӗр. Акӑ, сассисем те илтӗнеҫҫӗ, илеҫҫӗ пулмалла. Пирӗн киле сывах-и кӗрт-сурт? Мӗнле пурӑнатӑр, аванах-и? Аванах пурӑнатпӑр. Ҫӗнӗ пӳртӗшкене ҫӑкӑрпа килеҫҫӗ тет. Акӑ пирӗн ҫӑкӑр, ҫӑкӑр ҫумне ҫӑкӑр хутшӑнтӑр. Ҫапла пултӑр. Эпир те килес терӗмӗр. Пирӗн те килес терӗмӗр. Ҫӗрӗпе кашма тӗтрӗм, ҫӗнӗ пӳртре кашни кирлӗ пулӗ терӗ. Пулать кирлӗ, ача, ирте, ирте. Чашӑк тирӗкне илсе килес терӗм. Ҫӗнӗ пӳртре кирлӗ пулӗ. Япалисем ҫирӗп пулччӑр, пурнӑҫ перехетне тытса пыччӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Пурнӑҫра ку та кирлӗ пулӗ. Выльӑх-чӗрлӗх нумай тытӑр. Хӑйне нумай уҫлӑр. Эпӗ вара, хисеплӗ кӳршӗсем, хурӑн вуттипех килес терӗм-ха сирӗн пата. Сирӗн кӑмаку яланах хӗрӳ пултӑр, пӳремеч кукӑлӗ пиҫсех тӑтӑр. Ҫакӑ килте вара яланах хӑна-вӗрле ҫеҫ кӗрлетӗр. Ҫапла пултӑр. Иртӗр, иртӗр, кӗрекен иртӗр. Эпир те килтӗмӗр-ха ҫӗнӗ пӳрт ӗҫне ятпа. Чунта ашшӗ-амӑшӗсем хамӑр чӑкӑтпа килтӗмӗр-ха, ҫӑмартапа сире пехиллеме килтӗмӗр. Тавах сире, атте-анне, тавах! Паян эпир ҫак ҫӗнӗ ҫурта хӑтлатпӑр. Паян эпир ҫак ҫӗнӗ ҫурта ҫӗнӗ кӑвар чӗртетпӗр. Ку ҫуртра яланах перекет пултӑр. Тивлет пултӑр. Ырӑ тӑвансем, кӳршӗсем, атте-анне, тавах сире, пире ҫак ҫурта хӑпартса лартма пулӑшнӑшӑн. Пирӗн йыхрава паян килнишӗн тайма пуҫ сире. Пирӗн тата йӑла-йӗркене пӑрахар мар-ха ҫав хӗрт-сурта ҫӑкӑр касса, арчана ҫӑкӑр касса пӗрер чӗлӗ хурса парар-ха, йӑли-йӗркине тӑвар. Кӑна вара хӗрт-суртне ҫанта хурса парсан. Эй, хӗрт-сурт, пирӗн пурнӑҫа сывлӑх тата савулӑх пар. Пирӗн пурнӑҫ пурнӑҫра пӗрмай шӑкӑлтатса пурӑнмалла пултӑр. Тепӗр ҫӑкӑрне вара арчана чиксе хур. Вара тепӗр виҫҫӗмӗш чӗлне хӑвӑр ҫийӗр та килнӗ хӑнасене хӑналӑр. Халӗ вара амӑшсем пил парӑр ҫамрӑк ачасене пил парар-ха. Ҫакӑ аслӑ Турӑ пехилӗпеле ҫакӑ ҫӗнӗ ҫуртра сирӗн телейлӗ пурӑнмалла пултӑр. Пӗр пӗрчӗ ҫумне 100 пӗрчӗ хутшӑнтӑр, 100 сум ҫумне 1000 сум хутшӑнтӑр. Ӗҫме-ҫиме вырӑнне сӗтел ҫинче сӗт кӳлли пулса юхтӑр. Пехил сире, ачасем. Ачасемӗр, кайӑк-кӗшӗк те чӗпписене ӳстерсен мӑшӑрпа хӑйсенчен уйӑрать. Эсир те пӗчӗкрен кӑкӑр сӗчӗпе ӳссе пысӑк пултӑр. Ӗмӗте мӑшӑр туса сире ҫукпа уйӑртӑм. Кашни ҫыннӑн пӗр йывӑҫран кая лартмалла мар, ҫурт тумалла, ача ҫуратса ӳстермелле. Эсир те ҫак халала манмарӑр. Ҫукран пулӑ пултӑр, яланах урлӑ ҫатла пултӑр. Ялта ятлӑ пулӑр, ачапчаллӑ пулӑр. Ҫапла пултӑрччӗ. Тав сана, анне. Тав сана. Ай, сӑри, питӗ лайӑх вара сӑра. Тӑрӑшрӑмӑр ӗнтӗ, тӑрӑшрӑмӑр. Ҫам пек пултӑрччӗ. Элӗк муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Иванова Альбина Анатольевна васкать сцена ҫине. Ну, ачасем, пире шорӑ турӑр. Пирӗн шорӑ сирӗн пата та куҫтӑр. Йӑхран йӑха куҫса пытӑр. Ял-йыша йорклӑ пулӑр. Килти ҫӳп-ҫапа яла ан кӑларӑр. Ялти ҫӳппе киле ан кӗртӗр. Ял-йыша йорклӑ пулӑр. Ачамсам, паянтан малалла иккӗн выртса виҫҫӗн тӑрӑр. Пирӗнтен тухнӑ йӑла мар. Ял-йыша йорклӑ пулӑр. Картиш тулли выльӑххи-чӗрлӗххи пултӑр, ытам тулли ачи-пӑчи пултӑр. Сим-пыл ӗҫсен юр юрлӑр. Ватта курсан ватӑ пек пулӑр, ҫамрӑка курсан ҫамрӑкла пулӑр. Каснӑ йывӑҫ вырӑнне йывӑҫ лартӑр, ҫурт вырӑнне ҫурт лартӑр. Ар сӑмахне хирӗҫ ан чӗнӗр, ар хыҫӗнчен ан юлӑр, ар сӑмахне хыт итлӗр. Аҫупа аннӳне хор ан тӑвӑр. Кӑвас чӗрес пек тутлӑ пулӑр, ҫу куршак пек ҫуллӑ пулӑр. Тата урӑх мӗн калам ӗнтӗ, ачамсем? Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине ҫитерӗр. Эп каланӑ пил сире ҫитсе пытӑр. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Етӗрне муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Григорьева Людмила Владимировна васкать сцена ҫине. Салам сире, тав сире! Виҫетӗр-и, ҫиетӗр-и, юрлатӑр-и, ташлатӑр-и, пире хапӑл тӑватӑр-и? Хапӑл тӑватӑр пулсассӑн виҫ утӑм малалла. Хапӑл тумастӑр пулсассӑн виҫ утӑм каялла. Хапӑл-и пире, хӑтатӑхлаҫҫӗ. Хапӑл, хапӑл! Пире хапӑл тӑватӑр пулсассӑн сирӗн пӗр аллӑрта пыл пултӑр, тепӗр аллӑрта ҫу пултӑр. Ҫапла-и туй халӑхӗ? О, туйне туй пек. тӑшман пек сӑнавлӑ, ваттисене хисеплӗр. Хам та пӗр-ик сӑмах калас пуль. Ачамсем, ытарайми ачамсем, хӗвел тухӑҫне хӗрелме пире ӑшӑтса тӑракан хӗвел килтӗр. Пурнӑҫӑн аслӑ сукмакӗпе утма юнашар юратакан ҫын кирлӗ. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗрне упрӑр, юратӑр, ваттисене хисеплӗр, аҫу-аннӳне ан манӑр. Ялти сӑмаха Иван Исекеров килти сӑмаха ялан калать. Сӑнӗпӗр ҫитӗнтертӗмӗр, ҫил турӑмӑр. Алиса пиртен каять ӗнтӗ, пире ан манӑр. Ача-пӑчаллӑ пулӑр, пӗрне-пӗри юратӑр, хисеплӗр. Эпир сире пил паратпӑр, Турри те сире пиллетӗр. Тав сире, ял халӑхӗ, тав сире, ачамсем, тав сире, туй халӑхӗ. Эп теменччӗ, тулса ҫитнӗ куҫҫулӗ тӳсме вӑйӑм ҫитмерӗ. Туй, туй, туй тесе туй мыскари турӑмӑр. Айтӑр киле каятпӑр. Хӑна пуҫне пӑркалать. Сцена ҫине Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Римма Ивановна Краснова васкать. Илюк, сӗтел ҫине веҫех лартрӑмӑр-и? Часах хӑнасем килеҫҫӗ пуль. Пӑх-ха, веҫех йӗркеллӗ-и? Ҫителӗклӗ, ҫителӗклӗ, веҫех пур. Килетӗр, кӗрӗр. Юрать-и? Ачасем, Юрать, юрать, кӗрӗр. ырӑ кун пултӑр. Эпир сирӗн пата ҫӗнӗ пӳрте куҫнӑ ячӗпе кучченеҫпе килтӗмӗр аҫупа. Ҫак ҫуртра, ҫӗнӗ ҫуртра тӑнӑҫ пурнӑҫ, ача-пӑча сасси, сак тулли ача-пӑча, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх пултӑр, Турӑ пулӑштӑр, хӗр сурчӗ те сирӗнпе пӗрлех пултӑр, ачасем. Кӗрӗ, кӗрӗ. Ырӑ кун пултӑр. Килет, килес. Эп ҫӗнӗ пӳрт ячӗпе сире витре парнелетӗп. Ҫак витрере мӗнле таса шыв, ҫав пек сирӗн яланах таса та тулӑх пурнӑҫ пултӑр. Тавтапуҫ. Эпир сире куршак парнелетпӗр. Сирӗн яланах кӑмакара вӗри-шари пултӑр, хӑнисем килсех тӑччӑр. Тавтапуҫ. Ҫӗнӗ пӳрте уҫнӑ ятпа саламлатпӑр. Яланах сирӗн сӗтел ҫинче ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр, хӑнасене пӑхма кучченеҫ пултӑр. Тавтапуҫ. Хурӑнташсем, юлташсем, эсӗ килнӗшӗн эпӗ питӗ картинче выльӑх-чӗрлӗхсем те ӗрчеччӗр сирӗн. Иртӗр тӗпелле, хушши ларӑр, мӗн пуррипе сӑйланӑр. Апатран аслӑ ан пулӑр. Ҫапла пултӑр. Ну, мӗн, ҫӑкӑрпа чӑкӑтран пуҫлаҫҫӗ, йӗкӗрешсемпе пуҫланӑ. Аларана кайми, аки-сухи. Аларана кайми, аки-сухи. Астана кайми, ати-ани. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ӗҫрӗмӗр, ҫирӗмӗр. Ӗҫрӗмӗр, ҫирӗмӗр. Ачасене ҫак ҫӗнӗ ҫуртра пехил парса хӑвармалла пуль. Ачасем, эсир паян ҫак ҫӗнӗ ҫуртра кӑвайт чӗртрӗр. Ҫак кӑвайт ҫӗнӗ ҫуртра сирӗн нихҫан та ан сӳртӗр. Сак тулли ачи-пӑчи пултӑр. Выльӑх-чӗрлӗхрен перекет пултӑр. Тырӑ-пулӑран перекет пултӑр. Пур чухне те перекет пултӑр. Яланах пӗр-пӗрне хисеплесе, упраса пирӗнне манса ан кайӑр, пире яланах хӑнана чӗнӗр. Тавтапуҫ атте-анне пире ҫав пек хӑтлӑ ҫурт лартса панӑшӑн. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Халь ӗнтӗ юрӑ пуҫлама та вӑхӑт ҫитрӗ. Тӑванӑм, тӑванӑм, хӗвел анать, антӑр хӗвеле уяв тухать, антӑр хӗвеле уяв тухать. Тӑванӑм, тӑванӑм, тавах сана, нихӑҫан манас ҫук ыр кӑмӑлна. Нихӑҫан манас ҫук ыр кӑмӑлна. Урай каштине вырнаҫтармасан ҫӗнӗ пӳрт ҫирӗп пулмасть теҫҫӗ. Айтӑр-ха кил хуҫисене ташлаттарас. Ташлаттарас. Ну, юрларӑмӑр, ташларӑмӑр, пирӗн киле кайма вӑхӑт та пуль ӗнтӗ. Каймалла, каймалла, тул ҫутӑлать, ирех каймалла. Елчӗк муниципаллӑ округӗнчен Васильева Татьяна Ивановна сцена ҫине васкать. Якунаш пичче, сана та салтака кайма хут ҫитрӗ. Эх, ачам, сана та салтака кайма вӑхӑт ҫитрӗ-и? Ах, ывӑлӑм, эсӗ ҫуралсан салтака юрӑхлӑ ҫын пултӑр тенӗччӗ. Ан йӗр-ха, амӑшӗ, ан йӗр. Паранте мӗн тӑвас, пирӗн те сана ҫын пекех салтака ӑсатмалла. Ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе чӑн малтан чун пирвай амӑшӗ ачи ҫине ашӑлли ҫакса ярать. Пехил ачам. Анне, эп вара юлташсене чӗнсе килем пулӗ? Юрать, юрать, кай нумайӑн ҫӳрет. Атя-ха мӑшӑрӑм, эпир те сӗтелсем ҫине майлар-ха. Пулӑшсам-ха, эсӗ те пулӑшсам. Намӑс пур тесе те ҫинҫе пур. Килӗш те пур ӗнтӗ, килӗш те пур. Ачасем, ларса Турӑ чысне паллӑ тӑвар. Ку пирӗн йӑла мар, ку ӗлӗкрен килнӗ йӑла. Ларӑр, ачасем, ларӑр. Ывӑлӑм, мӑшӑрӑм кунта килсе тӑрӑр-ха ӗнтӗ, ывӑла, ывӑла пилӗ пама та вӑхӑт ҫитрӗ пуль. Ак кунта хамӑр йӑла йӗркипе. Ачасем, каччӑсем, юлташсем, тӑвансем, кӳршӗсем. Пирӗн ача паян салтака каять. Салтака кайма та юрӑхлӑ ҫын пулчӗ иккен. Салтакра вара эс, ачам, ваттисене итле, аслисене пулӑшма тӑрӑш. Вара вӗсем те сана пулӑшӗҫ. Пехил сана, ачам, пехил. Мӗн калас-ши сана, ывӑлӑм? Кӑкӑр сӗтне парса вунсаккӑра ҫитиччен ӳстертӗмӗр. Ялта ятна ямарӑн, лайӑх ача пулса ӳсрӗн. Эпӗ кӳрентерме пулсан каҫар. Аҫупа аннӳне усалпа ан асӑн. Паян эпӗ сана хамӑр ҫумран уйӑратпӑр. Мӗн тӑвӑн? Тур ҫырнӑ шӑпи ҫапла. Сӗт ҫулӗпе кайса ҫу ҫулӗпе килмелле пултӑр. Чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫуллӑ пул. Ачам, пирӗн пире шӑтӑка вилнӗ ҫӗре таптама эсех пул. Пирӗн хӗр, эпир пирӗн вилӗм ҫине эсех хӗрес касмалла пултӑр. Пехил, ачам, пехил. Ура ҫине тӑр, ывӑлӑм. Халӗ мӗн калас, ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе пиртен тухнӑ йӑла мар. Амӑшӗ ывӑлне ҫӑкӑр чӗлли кастарать. Ӑна вара эпир иккон шур пӳспе чӗркесе икон умне хурӑпӑр. Эсӗ таврӑниччен усрӑпӑр. Ывӑлӑм, каҫҫах кунти ҫӑкӑра. Хӗрес курмалла, хӗрес кур. Маттур, маттур, маттур. Кӑна халях кунтах чиксе хурам-ха. Ывӑлӑм, ну кайма та вӑхӑт ҫитрӗ, мӗн тӑван? Каймаллах, ҫитсем кайнине пирӗн те каймалла. Атте-анне, сире, сирӗн умӑрта пуҫа таятӑп. Мана ӳстерсе ҫын тунӑшӑн, ура ҫине тӑратнӑшӑн. Вӑхӑтӗнче те вӑрҫнишӗн те тӗрӗс япала пулӗ тесе шутлатӑп. Тавах сире, аттепе анне. Мана лайӑх кайса килме Турӑ пулӑшса тӑтӑр. Чипер пурӑнӑр. Турӑпа пӗрле, ывӑлӑм. Пехил сана, пехил. Кайӑкне киле ҫаврӑнсан вӑл тӳрӗ малалла. Пирӗн мӑн асатте-асаннесен, атте-аннесен ырӑ йӑла-йӗркисене куҫ умне кӑларса тӑратма пултарчӗҫ пирӗн конкурсанткӑсем. Тав сӑмахӗ каласа хыттӑн алӑ ҫупар-ха. Тепӗр конкурса хатӗрленнӗ вӑхӑтра вара юрӑ тӑхтавӗ. Пирӗн конкурсанткӑсем ҫитес конкурса хатӗрленеҫҫӗ. Вӑл вара чӑваш хӗрарӑмӑн туй хатӗрӗ, туй ҫи-пуҫӗ пулӗ. Мӗнлерех пулӗ-ха вӑл? Ландыш сана, ландыш сана, хитре чечек мар тетӗм. Сана хирӗҫ тӗл пулсан та эп пӑхмасӑр иртетӗм. Сана хирӗҫ тӗл пулсан та эп пӑхмасӑр иртетӗм. Чӗремӗншӗн эс ҫапла-ши татас тесех татрӑн-ши? Ырлӑха-ши, хурлӑха-ши, савас тесех саврӑн-ши? Ырлӑха-ши, хурлӑха-ши, савас тесех саврӑн-ши? Ах, ӑҫта-ши курӑнмаҫҫӗ ман юратнӑ чечексем? Ах, ӑҫта-ши пит васкаҫҫӗ иртеҫ ҫамрӑк вӑхӑтсем? Ах, ӑҫта-ши пит васкаҫҫӗ иртеҫ ҫамрӑк вӑхӑтсем? Мӗншӗн, мӗншӗн тӗлӗкре ҫеҫ халь тата тӑхланӑшсем? Мӗншӗн, мӗншӗн пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм чӗрене? Мӗншӗн, мӗншӗн пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм чӗрене? хыттӑн та тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха Канаш муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Николаева Нина Анатольевнӑна. Тархасшӑн, алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр ӑна. Савӑнӑҫлӑ, чаплӑ лару-тӑрура ӗлӗк чӑвашсем тӗрлесе илемлетнӗ шурӑ тум тӑхӑннӑ. Ӑна пиртен ҫӗленӗ. Арҫынсен кӗпи чӗркуҫҫи таран, хӗрсемпе хӗрарӑмсен чӗркуҫҫинчен шит аяларах пулнӑ. Качча каякан хӗр тӑрӑшса хӑй валли кӗпене сылтӑм енче кӗске тӗрлесе илемлетнӗ. Мӑйӗнче мӑя хулпуҫҫи урлӑ янӑ тевет пулнӑ. Пилӗкӗнче вара сарӑ пулнӑ. Ӑна пилӗкрен кӑшт аяларах ҫавӑрса ҫыхнӑ. Икӗ айккинелле янӑ. Качча каякан хӗр пуҫа тухья тӑхӑннӑ. Ӑна тенкӗпе, шӑрҫапа капӑрлатнӑ. Качча каякан хӗр туй вӑхӑтӗнче пӗркенчӗк айӗнче хӗр юрри юрланӑ. Пӗркенчӗкне те хӑй тӗрленӗ. Кирек мӗнле ҫемье те хӗре хура пушмакпа качча панӑ. Халӗ ман ҫинче качча каймалли чӑваш тумӗ. Асӑрхарӑр-и? Чӑвашӑн туйра тӑхӑнмалли тумӗ тӗлӗнмелле хитре те килӗшӳллӗ пулнӑ. Тавтапуҫ. Шупашкар муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Григорьева Марина Валерьевнӑн туй ҫи-пуҫӗпе паллашар-ха. Этем хӑй пурнӑҫӗнче мӑшӑрланмасӑр, ача-пӑча ҫитӗнтермесӗр чӑвашсем ҫак япалана питӗ пысӑк ҫылӑх тесе шутланӑ. Эпӗ хам Шупашкар районне кӗрекен Атайкасси тӑрӑхӗнчен пулнӑ май хамӑн анне туй ҫи-пуҫӗ ҫинчен каласа парас килет. Ман ҫинче шурӑ пиркипе, хулпуҫҫисем ҫинче хӑйне евӗрлӗ тӗрӗсем пулчӗ Ленина. Кӗпе ҫинче чӗрҫитти, икӗ енчен вара пиҫиххи. Пуҫа хушпу ҫыхнӑ. Пуҫа сурпан ҫыхнӑ. Сурпан ҫинче вара хушпу. Ак ҫакӑ вара вӑл сурпан ҫакки. Шӳлкеме кунтах, мӑй ҫыххи те кунтах. Хӗрарӑмӑн кӗмӗлтен тунӑ капӑрлӑхӗ пӗр пӑт тайнӑ. Ҫак кӗмӗл капӑрлӑх хӗрарӑмӑн илемлӗхне, сӑпайлӑхне кӑтартса панӑ. Ҫавӑн пекех усал хиртен сыхланӑ. Эпӗ те мӑшӑрпа чӑваш туйӗ кӗрлеттерсех пӗрлешрӗмӗр. Ман ҫинче вара урӑхларах туй ҫи-пуҫӗ пулнӑ. Шурӑ кӗпе, саппун, икӗнчен пиҫиххи, мӑй ҫыххи, ама пулнӑ, пуҫа вара тутӑр ҫыхса. Урасенче иксӗмӗрӗн те хура сӑрана та, хамӑн ывӑла та чӑваш туйӗпех авлантартӑм. Кинӗме вара иккӗмӗш куннех шуҫуль пуҫлама чӑваш ҫи-пуҫне тӑхӑнтартрӑм. Пин-пин халӑх хушшинче чӑвашах пуласчӗ. Тӑван чӗлхене кӑна мар, культурӑна, йӑла-йӗркене яланах упраса пырасчӗ. Йӗпреҫрен килнӗ Ирина Витальевна Шумихинӑна чӗнетпӗр сцена ҫине. Ой, аттеҫӗм, аннеҫӗм, эп йӗресем теминче тулса ҫитнӗ куҫҫульне тӳсме вӑйӑм ҫитмерӗ. Пытӑм-пытӑм алкумне, атте килер пуль тесе, атте килер пулмарӗ, ҫич ют киле пулайрӗ, ҫич ют киле хушшинче, ҫич ют ҫынни пулайрӗ. 60 ҫухрӑм утрӑмӑр, вӑрман витӗр килтӗмӗр, пӗр плана куртӑмӑр. Мӑйраки ылтӑн, чӗннисем кӗмӗл. Ҫав чӗннипе ҫул кӑтартса пырса эпир кунта ҫитрӗмӗр. Эсир хапӑл кӗтсе илме. Хапӑл, хапӑл. Ҫӑкӑртан асли ҫуккӑ тенӗ асатте-асаннесем. Эсир те пирӗн ҫӑкӑра тутанса пӑхӑр-ха. Ачамсем, телейлӗ пулӑр, ача-пӑчаллӑ пулӑр, ваттисене хисеплӗр. Ҫапла сирӗн лайӑх пурӑнмалла пултӑр, пӗр-пӗринчен айккине каймалла ан пултӑр, лайӑх пурӑнӑр. Аслӑ пулӑр, вӑрман пек йышлӑ пулӑр. Ӗҫе сире. Шуралса килнӗ чух, шурӑмпуҫ шуралса килнӗ чух, хӗртен аран туран. Ай-яр, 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 хӗртен аран туран. Аркан-аркан, Айтӑр-ха ҫамрӑк ҫынсене ташлаттарар. Ташлаттарар. Элӗкрен килнӗ Альбина Анатольевна сӑмах паратпӑр. Ах, тарӑхрӑм, тарӑхрӑм. Сцена ҫине Етӗрнерен килнӗ Григорьева Людмила Владимировнӑна чӗнетпӗр. Пирӗн тури чӑвашсен туй арӑмӗсем пукане пек хитре. Ҫанталӑкне кура хура пӗрмечеллӗ е халат е сӑхман тӑхӑнаҫҫӗ. Вӗсене тӗрлӗ тӗслӗ хӑюпа, чӑнтӑрпа капӑрлатаҫҫӗ. Халат ҫийӗн капӑр чи ҫакаҫҫӗ. Шӑрҫапа, шӑрҫапа е кушак куҫӗпе илемлетнӗ лентӑсенчен кут хыҫҫи хатӗрлеҫҫӗ. Мӑрккаллӑ пиҫиххи тата ҫурӑм хыҫҫи. Вӑл та, вӑл та питӗ капмар. Пуҫне вара пурҫӑн тутӑр ҫавӑрса илсе ҫыхаҫҫӗ. Урине, урине тасатса, ҫупа сӗрсе хром атӑллӑ ташлама тӑхӑнаҫҫӗ, унпа ташлама та ҫӑмӑлрах. Ҫапла вара пирӗн туй арӑмӗ туя кайма та хатӗр. Куртӑр вӗт, спектакль лартрӑмӑр. Спектакльте пирӗн ҫамрӑк кӗрӳ пулчӗ. Ҫамрӑк кӗрӳ паллӑ пултӑр тесессӗн ӑна чечек лартаҫ пуҫ тӑррине тата саппун ҫакса яраҫ. Туй кунне вара пирӗн такмаксем анчах юрлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Урӑх юрӑсем вара вӑл кунне юрлама юрамасть, туя пӑсма юрамасть. Ҫапла иккен. Ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗнчен килнӗ Краснова Римма Ивановнӑна та чӗнетпӗр сцена ҫине. Чӑваш хӗрарӑмӗн туйри тумӗ питӗ илемлӗ. Ку тумра хӗрарӑм ӗҫченлӗхӗ, тирпейлӗхӗ курӑнать. Чӑваш хӗрарӑмӗн капӑр тумӗ куҫа илӗртет, чуна ҫӗклет. Чӑваш хӗрарӑмӗ тӗрленӗ шурӑ кӗпе тӑхӑннӑ. Кӗпе ҫухине, ҫанӑ вӗҫӗсене тӗрӗсемпе илемлетнӗ. Чӑваш тӗрри тӗрлӗ усал-тӗселтен сыхлать тенӗ. Ума вара илемлӗ саппун ҫакнӑ. Пуҫа тӗрлесе илемлетнӗ масмак сырнӑ. Ӑна сурпанпа тыттарнӑ. Сурпан вӑл ансӑр алшӑлли евӗр пир тӑрӑхӗ. Унӑн икӗ вӗҫне те тӗрлесе тӗрлӗрен хӑюсемпе илемлетнӗ. Пуҫа вара тутӑр ҫыхнӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗ кӑкӑр ум капӑрлӑхӗ нумай пулнӑ. Хӗрарӑм илемӗ мӑя. Ку капӑрлӑха сӑрантан ҫӗленӗ. Вӗтӗ шӑрҫапа тата укҫапа илемлетнӗ. Кӗмӗл укҫаран тунӑ мӑяна ҫемьере ӑруран ӑрӑва, сыпӑкран сыпӑка парса пынӑ. Кӑкӑр умне тата тӗрлӗ шӑрҫасем ҫакнӑ. Пилӗкре яланах капӑр пиҫиххи ҫыхнӑ. Пилӗке тата сарӑ ҫакса илемлетнӗ, ку капӑрлӑха хыҫала ҫакнӑ. Хӗрачасене тӗрленӗ шурӑ кӗпе тӑхӑнтартнӑ, ума черҫитти ҫакнӑ, пуҫа тутӑр ҫыхтарнӑ. Паянхи кун та сире кӑтартнӑ туй тумӗсем кашни килтех упранаҫҫӗ, чӑваш туйӗ кӗрлесен уява илемлетеҫҫӗ. Тавах. Халӗ вара ҫакӑн пекех. Хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха Елчӗк муниципаллӑ округӗнчен Васильева Татьяна Ивановна васкать сцена ҫине. Чӑваш ҫынни пурнӑҫӗнче туй питӗ пысӑк вырӑн йышӑннӑ. Пирӗн тӑрӑхра вара туя мӗн пӗчӗк ачаран пуҫласа шур сухаллӑ старик таранччен хутшӑннӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра тӗрлӗ тум тӑхӑннӑ. Апла-и, капла-и, туйра пурте юрланӑ, ташланӑ, савӑннӑ. Чӑннипех те, пӗринчен пӗри пултаруллӑ, пӗринчен пӗри маттур паянхи конкурсанткӑсем. Эсир манпа килӗшетӗр-и, тӑвансем? Ҫапла, сцена ҫине вара манӑн Андреева Наталья Валерьевна чӗнес килет. Пур-и вӑл ҫакӑнта? Директор некоммерческой организации «Благотворительный фонд Межрегиональной общественной организации Чувашский национальный конгресс». Ырӑ кун пултӑр. Паян питӗ лайӑх конкурс иртрӗ. Каласшӑнччӗ Юлия Петровна, хисеплӗ Юлия Петровна, сире Чӑваш наци конгресран ҫак конкурса хатӗрлесе ирттернӗшӗн Хисеп хучӗпе чыслать. Малашне те лайӑх, илемлӗ вӑл-хӑл сунать. Пурне те грамота патӑр. Пирӗн те Сире те тавтапуҫ. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, чӑнах та, паянхи конкурсанткӑсене ҫакӑнта ҫӑмӑлах пулмарӗ пуль. Мӗн тӗрлӗ конкурс кӑна кӑтартса, мӗн тӗрлӗ кӑна хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартса пама пултарчӗҫ вӗсем пире, ҫапла ведь? Ҫапла вара жюрисене чӑннипех те йывӑр пулчӗ пулӗ тесе шутлатӑп ӗҫлеме паянхи конкурсра. Ҫавӑнпа та вӗсене эпир пӗтӗмлетӳ тума вӑхӑт паратпӑр. Жюрисем пӗтӗмлетӳ тунӑ вӑхӑтра вара эпир сирӗн валли ҫакӑнта илемлӗ юрӑсем хатӗрлерӗмӗр. Енчен те эсир хирӗҫ мар пулсассӑн хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илме пултаратӑр. Пирӗн маттур та пултаруллӑ юрӑҫсене тархасшӑн кӗтсе илетпӗр. Сергей Баранов тата Кирилл Петров васкаҫҫӗ сирӗн ума. Аканнеҫӗ мана ан ятла, Час-часах пырайманшӑн яла. Эп тӑван килӗмрен инҫетре, Ҫул-йӗрсем уйӑраҫҫӗ пире. Кантӑкран тинкерсе вӑрахчен, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сире, Йӑпанаймӗ йӑваш кӑмӑлна. Каҫсерен ыйхӑран вӑранса, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапса, Ҫутатаймӗ салхуллӑ сӑнна. Ахальтен мана ан ятла, Ӗнтӗ ҫитрӗм пуй ҫичӗ ҫула. Шух ачалӑхӑм юлчӗ хыҫа, Тавӑрма ҫук ӑна каялла. Кантӑкран тинкерсе вӑрахчен, Эс аннеҫӗм кӗтен ывӑлна. Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сирень, Йӑпанаймӗ йӑваш кӑмӑлна. Каҫсерен ыйхӑран вӑранса, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапса, Ҫутатаймӗ салхуллӑ сӑнна. Ҫапла, аннесемпе мухтанмалла, аннесене юратмалла, аннесем пирӗн малашлӑх. Аканнеҫӗ мана ан ятла, Эп телейҫӗ сунатӑп сана. Чунӑма тунсӑх пуснӑ чухне Сӑнару шав тухать куҫ умне. Кантӑкран тинкерсе вӑрахчен, Эс аннеҫӗм кӗтен ывӑлна. Пахчари шур ҫеҫкеллӗ сире, Йӑпанаймӗ йӑваш кӑмӑлна. Каҫсерен ыйхӑран вӑранса, Эс аннеҫӗм чӗнен ывӑлна. Тӳпери уйӑх кӗмӗл сапса, Ҫутатаймӗ салхуллӑ сӑнна. Тамах. Кирилл, халӗ сирӗн умӑрта Кирилл. Ыр чунпа, ыр кӑмӑлпа. Ну, мӗнех, тӑванӑмӑрсем, сирӗн манпа пӗрле эсир те ҫак юрра юрласан питӗ аванччӗ. Ну, мӗнех, сире валли ыр чунпа, ыр кӑмӑлпа юрӑ. Пурлӑх килӗчӗ, пурлӑх килӗчӗ ӑнсӑртран ыран ҫинчен шутламарӑм эп пуян эх телейлӗ. Хама туйрӑм кӑмӑлтан пуҫ каҫӑртрӑм. Кӗссе тулли укҫаран килӗчӗ терӗм. Хапха умне тур ҫырни чи илӗртӳлли. Тата чечек пек хитри эх телейлӗ. Хама туйрӑм кӑмӑлтан пуҫ каҫӑртрӑм. Ҫумӑн урампа утса эх телейлӗ. Хама туйрӑм кӑмӑлтан пуҫ каҫӑртрӑм. Ҫумӑн урампа утсан ыр чунпа ыр кӑмӑлпа та ҫынсене пуян пулмалла. Ваттисем каланине те ялан пуҫра тытмалла. Юлташсем нумай пулмаҫҫӗ, пуррине какламалла. Ҫынсен умӗнче хамӑра эх тивӗҫлӗ-ҫке тытмалла. Ӑҫта сирӗн аллӑрсем? Пурлӑх кайрӗ, пурлӑх кайрӗ ӑнсӑртран пуҫа чикрӗ. Ҫуклӑх шаккать кантӑкран тус-юлташсем. Висрӗҫ пуҫ каҫӑртнӑран ыран ҫинчен. Эх, шутламарӑм ҫав айван чун савнийӗ. Турпан ишӗл пулмарӗ пурлӑх кайсан. Пуянни патне кайрӗ ҫак кӗтете. Пуҫа ҫӳллӗ каҫӑртсан Юлташсемсӗр, савнисӗр тӑрса юлать ҫак кӗтете. Пуҫа ҫӳллӗ каҫӑртсан юлташсемсӗр, савнисӗр тӑрса юлать. Ыр чунпа, ыр кӑмӑлпа та ҫынсене пуян пулмалла. Ваттисем каланине те ялан пуҫра тытмалла. Юлташсем нумай пулмаҫҫӗ, пуррине какламалла. Ҫынсен умӗнче хамӑра эх тивӗҫлӗ-ҫке тытмалла. Ыр чунпа, ыр кӑмӑлпа та ҫынсене пуян пулмалла. Ваттисем каланине те ялан пуҫра тытмалла. Юлташсем нумай пулмаҫҫӗ, пуррине какламалла. Ҫынсен умӗнче хамӑра эх тивӗҫлӗ-ҫке тытмалла. Паттӑр Тавтапуҫ. Сире валли тепӗр юрӑ «Шурӑ лили». Икӗн ларнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату, куҫран куҫ пӑхса телейлӗ, Пурӑнӑр ялан тату. Куҫусем вут-хӗм сапатчӗҫ, чӗрене тыткӑнласа. Шӑпчӑксем хитре юрлатчӗҫ, юрату телей сунса. Кашни каҫ сана килеттӗм, тухса вӑйӑ картине. Усӑмӑр чупса ҫӳреттӗм, ҫавӑраттӑм. телейлӗ. Пурӑнӑр ялан тату. Икӗн лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗ, пурӑнӑр ялан тату. Ҫутӑ уйӑх ҫут хӗвелӗ савӑнса юрлать чӗре. Шур чечекшӗн хӗпӗртерӗ, ялан лартӑр ҫеҫкере. Иксӗмӗр сарса ямашкӑн шанчӑк патӑн пурнӑҫра. Ӗмӗрӗх пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Ӗмӗрӗх пӗрле пулмашкӑн пултӑр такӑр ҫул умра. Икӗн лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗ, пурӑнӑр ялан тату. Икӗн лартнӑ шурӑ лили, парнелерӗ юрату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗ, пурӑнӑр ялан тату. Куҫран куҫ пӑхса телейлӗ, пурӑнӑр ялан тату. Тепӗр юрӑпа сире пирӗн тарават пикесем, Елчӗк пикесем савӑнтарӗҫ. Елизавета Мурзакаевӑпа Виктория Романова сирӗн умӑрта. Юратнӑ савнӑ тусӑм асран кайми сарачи час-час. Тепре тӑвӑлӑн алӑ ҫупса ӑсатса ярар пирӗн хӗрсене. Тӑван патне тӑван килсене тумасӑр килес ҫук. Савни патне савни. Сирӗн умӑрта Сударушки ушкӑн пулчӗ. Сире валли тепӗр юрӑ саламӗ «Юратап сана, тӑван» тарават солисчӗсем. Ӗҫлене капуна, чӗтӗрлене капуна, Ӗҫсӗр курсан тӑван хапӑл тутине паян. Эпӗ чунупа, ҫунат хушнӑ чунупа, Ытала пире тӑван, эс пӳрте чӗнсем тӑван. Ытала пире тӑван, эс пӳрте чӗнсем тӑван. Юратап сана тӑван, эс пуриншӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху аван, туслӑ пурӑнар ялан. Юратап сана тӑван, эс пуриншӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху аван, туслӑ пурӑнар ялан. Юратап сана тӑван, эс пуриншӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху аван, туслӑ пурӑнар ялан. Юратап сана тӑван, эс пуриншӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху аван, туслӑ пурӑнар ялан. Таса кӗрекене йӑл кулса пынусене калаҫать чӑн та тӑван тес туртан ҫулава. Ҫӑкӑр-тӑвӑр вассана пирӗн сӑрана, Кӑмӑл-кӑмӑлтан тухать эс пурри вӑй-халваран. Кӑмӑл-кӑмӑлтан тухать эс пурри вӑй-халваран. Юратап сана тӑван эс пурришӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху туслӑ пурӑнӑр ялан. Юратап сана тӑван эс пурришӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху туслӑ пурӑнӑр ялан. Юратап сана тӑван эс пурришӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху туслӑ пурӑнӑр ялан. Юратап сана тӑван эс пурришӗн тавҫӑртан, Пултӑр сывлӑху туслӑ пурӑнӑр ялан. Юнашар пырса эс ларӑ купӑста тӑсса эс ярӑ пирӗнпе юрлатӑван, пирӗнпе ташлатӑван. Юнашар пырса эс ларӑ купӑста тӑсса эс яр, пирӗнпе юрлатӑван, пирӗнпе ташлатӑван. Людмила Владимировна, Ҫӗмӗрле муниципаллӑ округӗнчен Краснова Римма Ивановна, Елчӗк муниципаллӑ округӗнчен Васильева Татьяна Ивановна килсе ҫитрӗҫ. Халӗ вара жюрисене ҫакӑнта сцена ҫине йыхравлатпӑр. Куратӑр пулӗ, епле пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем пурӑнаҫҫӗ пирӗн ялсенче. Ҫапла вӗт-ха. Айтӑр-ха ҫак хӗрсене, эпир вӗсене хамӑр хушӑра пикесем тетпӗр. Ҫак хӗрсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса паянхи конкурса ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑшӑн тав тӑвар. Пурте пултаруллӑ вӗт. Ҫавӑнпа та эпӗ каласшӑн, жюрисене пире пӗртте ҫӑмӑл пулмарӗ. Тавлашуллӑ самантсем те сиксе тухрӗҫ. Ҫапах та эпӗ шутлатӑп, пирӗн жюри пайташӗсем нумай тавлашнӑ, тупӑшнӑ хыҫҫӑн эпир те тупӑшу ирттертӗмӗр хамӑр хушӑра. Ку тӗрӗс кӑтартать те йӑла-йӗркене тепри. Ҫапах та эпир тӗрӗс пӗтӗмлетӳ тума пултартӑмӑр тесе шутлатпӑр. Халӗ эпир чи малтанах паян конкурса хутшӑннӑ. Маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен те ҫаврӑнӑҫуллӑ, пуҫаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене ҫак конкурса хутшӑннӑшӑн чи малтанах дипломсем парса чыслатпӑр. Пурне те дипломсем паратпӑр паянхи конкурса хутшӑннисене. Ҫавӑнпа та тархасшӑн. Пӗрремӗш номерпе пирӗн Николаева Нина пулчӗ. Вӑл Канаш хӗрарӑмӗ, чи маттурри, чи пултарулли канашсем. Тавтапуҫ. Иккӗмӗш номерте Григорьева Марина конкурсра тупӑшӑва хутшӑнчӗ. Тавах, Марина. Питӗ пултаратӑн, питӗ лайӑх хӑйне пур енне те кӑтартса пама пултартӑн. Виҫҫӗмӗшӗ ӑҫтанччӗ-ха вӑл? Йӗпреҫ теҫҫӗ. Апла пулсассӑн Ирина Шумихина. Куратӑр пулӗ, мӗнле пирӗн илӗртӳллӗ чӑваш хӗрарӑмӗсем. Хитре те сӑпайлӑ, ҫапла вӗт-ха? Аллисене ан шӗлӗр, хытӑрах тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарма пултарӑр эсир вӗсене. Тӑваттӑмӗшӗ вара ӑҫтан? Элӗк теҫҫӗ! Иванова Альбина, пысӑк тав сире! Куратӑр пулӗ, Альбина пиллӗк ача мӑшӑрӗпе ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларма вӑй-хӑват ҫитерет. Апла пулсассӑн чӑваш хӗрарӑмӗсен кил-ҫуртӗнче мӑшӑрӗсемпе хӑтлӑ кил-ҫуртра пурӑннӑ май ача-пӑча йышлӑ пултӑр. Григорьева Людмила Етӗрне тӑрӑхӗнчен. Людмила та питӗ пултаруллӑ. Хӑйне май Етӗрне тӑрӑхӗнчи йӑла-йӗркепе паллаштарма пултарчӗ. Пур ҫын та конкурса, тупӑшӑва хутшӑнса ҫавӑн пек хӑйне кӑтартма вӑй-хӑват ҫитереймест. Тавах сире. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупӑр-ха. Краснова Римма. Хӑш районтанччӗ-ха вӑл? Ҫӗмӗрле теҫҫӗ. Тавтапуҫ. Эсир те ыттисенчен ҫамрӑк хӗр пикесемпе танах ҫак конкурсра питӗ вӑйлӑ тупӑшӑва хутшӑнтӑр. Тавтапуҫ сире, питӗ пултаратӑр. Васильева Татьяна, ӑҫтанччӗ-ха ку? Тавтапуҫ, Татьяна. Мӗнле пек? Элӗк хӗрӗ пултаруллӑ-и? Пултаруллӑ. Елчӗк, Елчӗк хӗрӗ. Питӗ пултаруллӑ. Тавтапуҫ. Татьяна та пирӗн Тӑван районӗнче стенасем те пулӑшаҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Тӗрӗсех пулмалла ҫак сӑмахсем. Пур енӗпе те пултаруллӑ пулнине яр уҫҫӑн кӑтартса пыма пултарчӗ конкурсра. Тав та Халӗ дипломсем пур пурин те аллисенче. Пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Эсир пысӑк вӑй-хӑватпа паянхи тупӑшӑва хутшӑнтӑр. Пире те ҫӑмӑл пулмарӗ, анчах та эпир йӑла-йӗркесене курса килентӗмӗр. Ҫапла вӗт-ха? Тата пысӑк тав сӑмахӗ калас килет вӗсен килти мӑшӑрӗсене, ачи-пӑчисене, мӑнукӗсене тата кӳрши-аршисене, пӗрле ӗҫре пурӑнакан ӗҫтешӗсене те пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр эпир. Халӗ вара малалла мӗн кӗтет-ха пире? Пире Ҫӗмӗрлере иртет пирӗн пӗтӗмлетӳ конкурсӗ. Вӑл октябрь уйӑхӗнче иртет. Ҫӗмӗрлесем кӗтсе илме хатӗр пулас. Кунта культура пайӗн пуҫлӑхӗ пуҫне сӗлтсе ларать. Апла пулсан хатӗрленеҫҫӗ вӗсем. Халӗ вара Ҫӗмӗрлене кайма камсене жюри пайташӗсем суйласа илнине калатпӑр. Пур енлӗ тарӑннӑн тишкерсе Пирӗн Елчӗкрен Васильева Татьяна тивӗҫнӗ. Ҫӗмӗрлере иртекен конкурса паллах Ҫӗмӗрле хӗрарӑмӗ те тивӗҫет. Ҫапла вӗт-ха? Питӗ маттур хӗрарӑм Римма Краснова. Ҫӗмӗрлерен инҫе мар Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи ҫутӑ ҫӑлтӑр та пирӗн пурӑнать. Шумихина Ирина та тивӗҫрӗ. Николаева Нина Канаш районӗнчен тивӗҫлӗ. Григорьева Людмила Етӗрне тӑрӑхӗнчен. Тавтапуҫ пурне те. Тата манӑн Элӗк Елчӗксене тав тӑвас килет. Мӗн тарин ӗҫ ӑш-пиллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче. Пирӗн ак Марина Владимировна ҫак конкурса ирттересси пирки телефонпа калаҫнӑ хыҫҫӑн эпӗ килтӗм те питӗ ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ. Сирӗн район ертӳҫи та питӗ маттур арҫын, хӗрарӑма хисеплеме пӗлет. Апла пулсассӑн сирӗн район тӗрӗс ҫулпа утать. Пурте тӑрӑшнӑ, пурте хатӗрленнӗ. Чӑнах та, Эпӗ сирӗн умӑрта тепӗр хут хӗрсем пуҫӑма таятӑп. Паллах, ҫак Елчӗк ҫӗрӗ ҫинче ҫак конкурса хатӗрленсе ирттерессипе ырми-канми тимленӗ ҫынна та эпир сӑмах памасӑр пултараймастпӑр. Районти культура пайӗн начальникне эпир Марина Владимировнӑна сӑмах паратпӑр. Вӑл тата мӗн шутлать-ши паянхи конкурс пирки? Ырӑ кун пултӑр пурне те. Регионсем шайӗнчи хӗрарӑм санунта пуҫӑма таятӑп конкурса пирӗн тӑрӑхра, Елчӗк тӑрӑхӗнче уявлама, ирттерме шутлани пире питӗ килӗшрӗ. Эппин, Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс, хисеп тесе шутларӑм эпӗ. Эсир ҫапла шутлатӑр пуль? Тавах ҫакӑншӑн Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫлекенсене, пире хисеп тунӑшӑн. Ну, паянхи конкурс пирки калас пулсассӑн, ҫак конкурса пӑхса ларнӑ чухне эп шутласа ларап. Ну, мӗнле маттур, мӗнле пултаруллӑ, илемлӗ, хӑйне кура сӑпайлӑ хӗрарӑмсем пирӗн чӑваш тӑрӑхӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсен умӗнче чӑннипех те пуҫӑма таятӑп. Сцена ҫинче епле ярӑнса утаҫҫӗ чӑн-чӑн акӑшсем тейӗн. Хӑйсен пултарулӑхӗсем тапса тӑраҫҫӗ. Куҫӗсенче вара юрату, асамлӑх, илемлӗх хуҫаланать. Чи маттуррисем, чи пултаруллисем, чи-чи хитрисем чӑвашра анчах вӗсем. Ҫапла вӗт? Паянхи конкурса хутшӑнакансем, эпӗ сире пурне те юрататӑп паянхи кун. Тавах сире. Ӑнӑҫу сунатӑп тепӗр этапра ҫӗнтермелле пултӑр. Сирӗн кама суйласа илнӗ паянхи конкурсра тепӗр этапра ӑнӑҫлӑ хутшӑнса кашниех ҫӗнтерӳ кӗттӗр. Тавтапуҫ. Питӗ илемлӗ сӑмахсем каларӗ. Елчӗксене ҫакӑнта пухӑнса ларнӑ курма килнисене те эпир пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Тавтапуҫ сире. Сирӗн ӗҫӗрсем ӑнса пулччӑр, пурнӑҫӑрсем кал-кал пулччӑр. Вӑй-хӑват сирӗн ан иксӗлтӗр, малтан мала утмалла пултӑр. Эсир пуррипе тӗнче илемлӗ, эсир пуррипе эпир ҫакӑнта паян савӑнӑҫ тупрӑмӑр. Тата малалла ӗҫлеме вӑй-хӑват илтӗмӗр. Тавтапуҫ сире, Елчӗк енӗн маттур ҫыннисем. Манӑн тата усӑ курса тав сӑмахӗ калас килет Олег Михайлович Цыпленкова. Вӑл паян пирӗнпе пулнишӗн, халӗ ҫакӑнта эсир конкурса хутшӑннине курса, тупӑшӑва курса киленнӗ самантсене вӑл ӳкерсе илчӗ. Кӗҫех вӑл сире кӑтартать, Тата интернетра та эсир ӑна тупса курма пултаратӑр. Питӗ пӗлтерӗшлӗ. Конкурс ирттерсен манса каяс ҫук. Ӑна татах та курмалла пирӗн, ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшмалла. Татах та кӑсӑклӑрах конкурссем хатӗрленсе ирттерме тӑрӑшмалла. Турри сире вӑй-хӑват парса пытӑр. Ертсе пыракана та питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Питӗ илемлӗ, лайӑх ертсе пычӗ. Тавтапуҫ. Тата сирӗн Елчӗк ен ентешлӗхӗ паян ҫак конкурса хутшӑнакан ытарайми ялти чӑваш хӗрарӑмӗсене парнесемпе тивӗҫтерес тенӗ. Шел пулин те, ертӳҫӗ килеймен, анчах та Зоя Аркадьевна пур пирӗн хушӑра. Вӑл Елчӗк ен ентешлӗхӗн йышӗнче ырми-канми тӑрӑшать. Тархасшӑн, Зоя Аркадьевна. Ырӑ кун пурне те. Питӗ кӑмӑллӑ уяв паян чӑннипех те. Пирӗн Елчӗк енпе Шупашкара Пӗрлештерсе тӑраканни Елчӗк ен ентешлӗхӗ. Пирӗн. Елчӗк ен ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗ Юрий Михайлович Карпов питӗ тӑрӑшуллӑ. Эпир ҫавӑнпа пурте тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, пӗтӗм комитетсем курнӑ пуль ӗнтӗ. Уявсене питӗ чаплӑ ирттеретпӗр Шупашкарта. Ҫитес уяв пирӗн ҫу уйӑхӗнче пулать. Пырӑр пурте ҫу уйӑхӗн вунсаккӑмӗшне палӑртнӑ. Юрий Михайлович пӗтӗм ҫакӑнта хутшӑннӑ пултаруллӑ хӗрарӑмсене пурне те асӑнмалӑх питӗ хитре тутӑрсем парнелет паян. Ҫав тутӑрсене халь пурне те усса яратпӑр. Ҫак тутӑрсене пирӗн эпир арҫынна хисеплетпӗр, чӑваш хӗрарӑмӗсем. Ҫак тутӑрсене ҫакса тухма, парнелеме эпир Анатолий Ильич Ухтиярова сӗнес терӗмӗр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупар-ха, вӗсене тата Ку вӑл спонсорла пулӑшу хӗрсене. Елчӗк тӑрӑхӗнче ҫакӑн пек маттур хӗрсем конкурса хутшӑннине асӑнса пурӑнччӑр тесе ыр кӑмӑлпа ырӑ сунса панӑ парне. Эпир Елчӗк енӗн пултаруллӑ ҫыннисен юрри-ташшине курса килентӗмӗр. Ҫапла вӗт-ха? Мана питӗ килӗшрӗ. Питӗ сайра хутра куратпӑр эпир арҫынсен ансамбльне. Халӗ вара вокалпа инструментсен ансамблӗ Тускил ҫак ансамбле эпир тав ҫырӑвӗпе чыслас терӗмӗр. Питӗ тыткӑнларӗҫ каччӑсем, вӗсене ӑнӑҫу сунатпӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче ҫӗнтерсе малалла утмалла пултӑр. Халӗ вара хуҫисене сӑмах парар-ха. Тен, вӗсем тата Анатолий Ильич пирӗн пӗртен-пӗр арҫын ҫакӑнта сцена ҫинче тӑрать. Тен, вӑл та мӗнле те пулин сӑмах каласшӑн. Тата ҫавӑн пекех пирӗн конкурссенче яланах сӑн ӳкерет. Сӑн ӳкерчӗкӗсемпе эпир те нумай усӑ куратпӑр малашнехи ӗҫре. Валерий Семенович Сатлайкина та тав сӑмахӗ калас килет. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Халь вара Анатолий Ильича та итлесе пӑхар-ха. Ыркаҫ пултӑр. Расул Гамзатов ҫавӑн пек каланӑ вырӑсла. Я, говорит, в жизни два раза колени преклоняю. Первый раз напиться воды у родника, а второй раз нарвать цветы для любимой девушки. Ҫавӑнпа та чӑвашла каласан, чӑнах та, ҫак конкурса Юлия Петровна пуҫарса янипе улттӑмӗш хут ирттеретпӗр. Вӑл Юлия Петровнан пуҫарӑвӗ. Ҫавӑнпа та, чӑнах та, эпир вара Чӑваш наци конгресӗн президенчӗпе Николай Федорович Угасловпа хӗрарӑмсен умӗнче ҫавӑн пек ӑнсӑртран ҫавӑн пек калаҫса сценарийӗнче ҫукчӗ вӑл. Эпир вара мӗнле чӗркуҫленсе пуҫа тайрӑмӑр та вӑл тӗлӗнмелле пулчӗ. Чӑнах та арҫынсен эпир вӗт тепӗр чухне ытлашши мӑнкӑмӑллӑ. А тӗрӗссипе паян сирӗн район пуҫлӑхӗ мӗнле лайӑх сӑмахсем каларӗ. Чӑвашла унӑн ҫав тери сӑмахсем чӗререн лайӑх сӑмахсем тухрӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑнах та тӗрӗссипе Акӑ халь аса илесшӗн роман «Война и мир». Пьер Безухов и Каратаев мӗне плена лексен Пьер Безухов пӗлетӗр ӗнтӗ вӑл барин вӑл, а Каратаев крестьянин. Вӑл калать, крестьянин мӗн калать, Каратаев калать. Жена для совета, теща для привета, но нет милей родной матери. Ҫав ун сӑмахӗсемпе мӗнле чуна пырса тиекен сӑмахсем калар. Ҫавӑнпа та чӑнах та эсир пурте амӑшсем эсир, ачасемшӗн. Ҫавӑнпа та чӑнах та сирте хакли пурнӑҫра ҫук. Сире телей, сывлӑх тата Турӑ панӑ ӗмӗре ҫавӑн пек телейлӗ пурӑнса ирттермелле пултӑр. Чӑнах та эпир сирӗн умӑрта пуҫ таятпӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Анатолий Ильич. Манӑн та ҫакна палӑртса хӑварас килет. Паян пирӗн тӳри йышӗнче эпир Нина Ивановна Дмитриева асӑннӑччӗ. Шел пулин те вӑл чирлесе ӳкнипе ҫитеймерӗ. Ҫавӑнпа та пирӗнпе паян жюри йышӗнче Ольга Николаевна Тургай ларчӗ. Ольга Николаевна тархасшӑн ҫынсем умне тухӑр. Сире курччӑр ҫынсем. Эсир Раҫҫей каналӗпе итлетӗр пулӗ Чӑваш радио. Ольга Николаевна ҫавӑнта вӑй хурать. Халӗ ҫак передача, ҫак конкурс ҫинчен вӑл сире унта тӗплӗ паллаштарӗ. Хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлӗсене палӑртӗ. Тавтапуҫ, Ольга Николаевна. Эсир паян пирӗнпе пулнишӗн. Пурне те пысӑк тав. Халь кил хуҫисене сӑмах паратпӑр. Тен, вӗсен тата каламалли пур. Тепре тӗл пуличчен тетпӗр эпир сирӗнпе. Вара инҫе ҫула тухма хатӗрленетпӗр. Тавах сире ыр кӑмӑлшӑн, ҫӑкӑр-тӑваршӑн, сире Турри пулӑшса ҫул кӑтартса пытӑр, упратӑр пурне те. Тавах сире пурне те. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, паянхи илемлӗ ҫуркуннехи кунӗ малалла тӑсӑлать. Шел пулин те пирӗн тӗлпулу сирӗнпе вӗҫленсе пырать. Хӑҫанччен тетри, паллах ӗнтӗ, тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр!